Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ja'ala jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu ila yaumil qiyamah. Amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, "Innama bu'itstu li utammima makarimal akhlaq." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul karim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin ya rabbal alamin. Hadirin kaum muslimin, ibu bapak, adik kakak abang, para undangan, gurée-gurée lôn tuan ban bandum, teungku-teungku, abu, abi, abon, abah, walid, walidi, ustaz dan ustazah yang lôn tuan muliakan, yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, segala puja itu milik bagi Allah. Pada malam yang mulia nyoe, Allah masih memberikan kesempatan kepada geutanyoe sehingga geutanyoe ka dapat hadir berkumpul di komplek meunasah yang penuh barakah nyoe. Tujuan geutanyoe ibu bapak pertama sekali untuk mencari, mengharap ridha dan kasih sayang Allah. Seterusnya, tajak deungoe dakwah agama. Kemudian, selawat berangkaikan salam tak lupa dan tak bosan kita meminta, memohon kepada Allah agar selawat dan saleuem geutanyoe selalu Allah limpah curahkan, selalu Allah sampaikan kepada roh baginda Nabi geutanyoe yang sangat amat mulia nan agung, yaitu Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Juga kepada keluarga dan sahabat beliau sekalian. Seiring dengan itu, doa restu kita bersama kepada para alim ulama, baik itu ulama mutaqaddimin atau ulama mutaakhirin, juga ulama-ulama yang mu'tabar yang mantong na sidroe dua teuk di ateueh permukaan bumoe Allah nyoe. Yang mulia guru kita bersama Teungku Imum, serta dengan jajaran hukumnya yang na di gampông geutanyoe nyoe yang sangat lôn tuan muliakan. Pak Keuchik selaku pimpinan adat, serta dengan jajaran adatnya yang sangat ulôn tuan hormati. Ketua Pemuda segenap dengan pemuda dan pemudinya yang lôn tuan hormati. Ketua Panitia Pelaksana beserta anggota yang lôn tuan hormati. Kemudian pada gurée-gurée ulôn tuan yang ka hadir, teungku-teungku, abu, abi, abon, abah, walid, walidi, ustaz dan ustazah yang sangat lôn tuan muliakan. Kemudian kepada Bapak Danramil atau yang mewakili yang lôn tuan hormati, segenap unsur muspika yang na di kecamatan geutanyoe yang sangat lôn tuan hormati. Kemudian pada seluruh kaum muslimin, ibu bapak, adik kakak abang, para undangan yang ka berhadir malam nyoe yang sangat ulôn tuan hormati. Terima kasih pada gurée MC nyang ka geujok keuseumpatan bak ulôn tuan untuk dong dikeue Bapak Ibu hana treb meusiat, untuk menyampaikan ceramah agama, baik nantinya yang berkaitan dengan Maulidur Rasul atau yang berkaitan dengan hal-hal yang lain yang biasa geutanyoe udeb dengan hal nyan, ibu bapak, di dalam bumoe nyoe. Dang-dang geutanyoe tawoe bak Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang insya Allah tiep-tiep akan lôn tuan sampaikan ubena almé nyang saah nyoe Allah peusinggah bak ulôn tuan. Ibu bapak yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, jadi ini seperti biasanya, sigohlom lôn tuan melanjutkan pembicaraan leubeh jiôh, leubeh dilée, lôn tuan meulakée meuáh pat na keusilapan, keujanggalan dalam penyampaian lôn tuan inoe teuk. Kadang silap lidah ulôn tuan, out lost control ucapan lôn tuan, gasa kadang haba lôn tuan. Jeuet keu sakét até kadang teuk watée bapak ibu deungoe, tupéh peurasaan kadang teuk watée kakak abang deungoe. Jauh-jauh sebelum hal itu terjadi, melalui mikrofon nyoe leubeh dilée lôn tuan meulakée meuáh. Peue ka ibu bapak peumeuáh? Alhamdulillah. Nyang keudua, nyoe malam nyoe tanyoe ulang-ulang kaji mantong. Meunan. Nyang keulhée, nyoe dakwah tanyoe malam nyoe kakak ibu abang ngon bahasa Aceh, Aceh Selatan. Jeuet? Meunyoe han jeuet, tawoe. Ilôn bahasa inoe hana gét jeuet. Di nyoe, nyoe ngon bahasa Aceh, Aceh Selatan, boh. Pabila teuk na istilah nyang lôn sampaikan nyang kadang ibu bapak kureueng muphom, nyoe ka mulai ju biôh-biôh, boh. Na kadang teuk nyang lôn sampaikan nyang kadang ibu bapak kureueng muphom. Nyoe meunyoe na hal nyang lagée nyoe teuk paksa-paksa ju beumuphom. Mangat bagaih seuleusai buet tanyoe malam nyoe. Ha, meunan. Dah ya. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dah nyoe, nyoe ka tamulai ju. Nyoe sabab tanyoe hana treb malam nyoe ibu bapak. Nyoe poh 11 teuk bék na lé manusia inoe. Insya Allah ka tawoe. Sabab bukon nyoe malam pertama. Bahkan na padit-padit malam ka uleukot, ka seb hék cit tanyoe tapeugöt sayembara untuk aneuk-aneuk geutanyoe, untuk melatih mental-mental generasi yang baik di masa yang akan datang. Di malam nyoe peunutôp, dak jeuet nyoe peunutôp nyoe beuawai biôh tapiôh. Ha, meunan. Dah ya? Ibu bapak lôn tuan ban bandum yang dimuliakan lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketika Allah Subhanahu wa Ta'ala ingin menzahirkan hakikat jasad baginda Nabi tanyoe yang mulia keunoe u peurmukaan bumoe untuk menjadi petunjuk ketika itu bagi umat manusia yang sudah sangat jauh tersesat dan melenceng daripada ajaran yang benar. Bak watée nyan, Allah geupiléh seorang wanita di kota Meukah, sidroe ureuëng inong di kota Meukah yang bernama Siti Aminah. Dah. Ketika ka geupiléh Siti Aminah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, kemudian lheueh nyan Allah peuduek rasa di dalam batin Abdul Muttalib. Ingat ya, bukan di dalam batin Abdullah. Tapi soe cit di dalam batin Abdul Muttal. Apa rasa yang Allah peuduek dalam batin Abdul Muttalib nyan? Yaitu rasa berkeinginan gobnyan keuneuk geupeukawen aneuk gobnyan Abdullah, yaitu anak bungsu beliau. Rasa inilah yang setiap malamnya menghantui beliau, menggebu-gebu dalam batin beliau. Geupeuduek lé Allah. Rasa ingin geukalon Abdullah nyoe meukawen. Rasa yang luar biasa keupengen Abdul Muttalib nyoe, yaitu mengakad nikahkan anaknya yang bungsu itu. Dah ya? Pakon geupeuduek rasa nyoe lé Allah dalam batin Abdul Muttalib? Kenapa rasa ini ada dalam batin Abdul Muttalib? Karena Allah Maha Tahu. Karena Allah Maha Teupeue bahwa Abdullah tak lama lagi tinggal di dunia yang fana nyoe. Sementara nur baginda Nabi, nur Nabi Muhammad, watée nyan geutitip lé Allah Ta'ala, yaitu pada Abdullah. Ummu Abdullah geupeukawen deungon Siti Aminah, yaitu relatif muda, ketika itu berusia 18 tahun. 18 thon. Meunyoe aneuk tanyoe jinoe kakak abang baru tamat SMA, meunan cok ijazah SMA, kawin. Agam, meunyoe inong hanjeuet keuhai, nyoe agam. Nah, meunan. Jadi, bak watée nyan, sabab Ummu Abdullah nyoe tinggai di donya nyoe kakak abang, ummu ayah Nabi tanyoe nyang mulia, itu tak lebih daripada 18 tahun. Tak lebih daripada 18 tahun. Satu riwayat mengatakan demikian. Jadi, dah ya. Watée kana rasa nyoe, makanya ibu-ibu, bapak-bapak, tuan ban bandum, meunyoe na rasa lam baten tanyoe takeuneuk peukawen aneuk, peukawen laju. Sabab nyoe mungkin saboh tanda cit kadang. Meunyoe kon aneuk tanyoe paneuk umu tanyoe. Dan tanyoe keuneuk meulinggai. Nah, geuhôi keu Abdullah watée nyan. Geuhôi Abdullah, "Nak, na lôn ayah. Maukah engkau nak ayah nikahkan? Peue tatem meutuwah gata yah peukawen?" Peue geujaweueb watée nyan lé Abdullah, "Ayah, bila pernikahan itu menurut ayah yang terbaik untuk lôn ayah, maka saya terima dengan lapang dada." Ketika itu datanglah Abdullah bersama Abdul Muttalib melamar seorang wanita yang sudah dipilih oleh Sang Maha Pencipta, yaitu Allah Azza wa Jalla. Geulamar Siti Aminah bak Wahab. Alhamdulillah, pinangan itu diterima dengan baik. Lheueh geuteurimong, hana treb tunangan, kawin, nikah. Lheueh nikah, ternyata, ya, adat di Jazirah Arab watée nyan kakak ibu, hampir-hampir sama, rab sama ngon adat bak tanyoe nyang na di Aceh. Rab sama, tapi tak sama. Mislu syai' laisa bi syai'. Hampir-hampir sama. Watée nyan, boh, watée nyan. Meunyoe jinoe hana lôn tuoh cit, sabab hantom kuat lom awak nyan meukawen. Nyan watée nyan, watée jameun ayah Nabi. Wajah persamaannya di mana? Geutanyoe. Di Arab watée nyan, linto lheueh meukawen ngon dara barô, watée nyan linto tinggai di rumoh dara barô. Dara barô, oh. Kamoe deh dara barô. Deungoe tong. Ya, linto tinggai rumoh dara barô. Tanyoe inoe, peue linto tinggai rumoh dara barô, peue dara barô ipuplueng lé linto. Bandua na. Tapi yang lumrah pada kita sekarang, daerah tanyoe kakak ibu, biasanya lheueh meukawen, linto tetap tinggai rumoh dara barô. Jadi, wajah tak samanya di mana? Jalan tak samanya di mana? Nyan kon sama-sama tinggai teungku. Beutôi. Wajah tak samanya lagée nyoe. Kalau di Jazirah Arab watée nyan, linto tinggai rumoh dara barô hanjeuet leubeh daripada lhée uroe. Dah, 3 hari. Beda ngon tanyoe. Tanyoe kon lhée uroe rumoh tuan, meucucoe. Kadang-kadang tuan nyoe ka degé jih geutanyoe. Sipak lé talam ilikot tanyoe pura-pura tulo lam kama. Kiban tapeugok mangka lagée nyan ka nasib tanyoe. Dah? Tapi nyoe bagi adék-adék lôn bacut, abang-abang nyang mantong tinggai di rumoh tuan, atau rumoh dara barô, itanyoe dek nyang mantong tinggai rumoh mak tuan, beuingat, tanyoe inan ureuëng meunumpang. Beusadar bahwa tanyoe inan ureuëng numpang. Bék tajak peugét rumoh tuan tanyoe sama ngon rumoh tanyoe, hai tem. Kemudian kita itu punya etika pulang ke rumah mertua. Ada etika dan adabnya. Kamoe kata awak juga na adab dan etika. Satu, pertama, nyoe etika untuk menjaga suami istri. Pertama, apabila saboh masa tanyoe paké ngon inong tanyoe di rumoh tuan. Nyoe bagi adék-adék lôn nyang ban-ban meukawen, kamoe nyang ka awai cit ka peungalaman. Adék-adék nyang 2 buleuen, 3 buleuen, 4 buleuen, 5 buleuen, sithon 2 thon barô meukawen, mantong tinggai di rumoh dara barô, ingat, apabila saboh masa tanyoe paké ngon inong dalam kama, adak jeuet kalau bisa peuteun bék tateubiet. Bék teubiet dari lam kama, dari rumoh tuan. Jangan kalian keluar. Kenapa, Teungku? Bila tateubiet adék kareuna mupaké, maka ukeue singoh tateubiet lom, tateubiet lom. Apabila ka sabe tateubiet, maka akan terbongkarlah aib dan kekurangan istri kita kepada orang lain. Ketika kekurangan inong tanyoe ka jiteupeue lé gob laén, hilanglah fungsi kita seorang suami penutup aib bagi seorang istri. Bukankah tanyoe nyoe abang adék lôn tuan ban bandum melaksanakan akad nikah nyoe, istri pakaian bagi suami, suami penutup aurat, penutup kekurangan daripada istrinya? Hana peumita leubeh. Mandum tanyoe na kekurangan. Kekurangan itulah yang akan ditutupi oleh pasangan kita sendiri. Tanyoe sebagai agam, tanyoe sebagai linto, tutup beugét aib daripada inong tanyoe. Bék tateubiet-teubiet. Kiban cit Teungku, peuteun. Sakét that até lôn Teungku, gusu. Su'uem dada lôn Teungku, boh es batée. Nyang teubiet bék, nyang teubiet bék. Peuteun. Maka na sakét cit até tanyoe. Awai bang ihôi geutanyoe, watée beungéh kah ikheun. Kon sakét that até tanyoe ah. Peuteun, peuteun. Tahan itu. Bék teubiet. Itanyoe dek lam rumoh tangga nyan cit na paké. Mau ataupun tidak, bék an model tanyoe, model tanyoe, jangankan kita, jangankan kita. Teungku-teungku paké cit ngon inong, eh. Teungku paké cit. Anda patéh ci tanyong bak peurumoh teungku. Macék na mupaké ngon cék macék, rab tiep malam paké. Paké cit. Bék awak nyan pike meunyoe ka teungku bajée koko, keunong kupiah, keunong ija ko, hana meusyaitan. Raya panyang mubulée dada syaitan bak teungku. Paké cit. Maka ini adék-adék lôn tuan nyang gadih-gadih deh, yang kalian berharap suami kalian teungku, ingat, jangan terlalu berharap lebih kepada seorang teungku. Paké cit. Teumeunak cit. Cuman paké kamoe paké peredam. Hana soe teupeue. Pakon kamoe hana teuga-teuga meupaké, hana raya-raya su, pakon? Geunyoe, nyang baca khutubah kamoe. Nyang khutubah bak ureuëng meulinggai kamoe. Nyang baca doa rumoh khanuri kamoe. Nyang puwoe gob teumaleuek kamoe. Nyang peuaman ureuëng mupaké kamoe. Lheueh nyan kamoe paké, koh hana indah sagai. Maka i meuteun. Teumeunak cit. Ubit tu. Ayo. Malée. Ha, meunan. Jadi, jangan kalian berharap lebih, ya, bagi adik-adik lôn, bagi adik-adik. Ini kakak-kakak kita yang sudah merasakan bagaimana keadaan mereka ketika menikah dengan teungku. Paké cit, na ilap-ilap cit teungku sigoe-goe. Ilap cit, gadoh-gadoh cit akai sigoe-goe. Dah? Teungku. Keujeuet Allah geupeugét paké teungku. Keujeuet hana geupeugét bahagia mantong teungku. Supaya mangat tanyoe meurumoh tangga, teunang tajak meumita, mangat watée tawoe. Keupeue Allah geupeugét tanyoe lam rumoh tangga na paké? Geunyoe abang adék, paké lam rumoh tangga nyoe sebenarnya dua fadilah dan hikmahnya. Ada hikmahnya. Fadilah dan hikmah yang paling rayeuk paké, yang paling rayeuk daripada paké, dua. Pertama, ketika seorang istri mupaké ngon lakoe, lakoe mupaké ngon inong, bak watée nyan tanpa kita sadar, Allah sedang mendidik kita untuk menjadi hamba yang lebih dewasa di masa yang akan datang. Itu yang pertama. Dalam hal menyelesaikan masalah, sebab iji beda-beda paké nyoe. Paké nyang gohlom na aneuk beda ngon paké saboh aneuk. Saboh aneuk beda paké ngon dua boh aneuk. Dua boh aneuk beda paké ngon peuet boh aneuk. Peuet boh aneuk beda paké ngon kana cucoe. Kana cucoe beda paké ngon karab maté. Beda, beda-beda jih. Maka Allah ingin mendidik, mengajarkan kita lebih dewasa untuk menyelesaikan masalah itu sendiri. Yang kedua, hikmah paké nyang, kakak, adik, hikmah paké. Agar tanyoe dapat merasakan nikmatnya bahagia. Kalau hana paké, hana meunyum bahagia nyan. Kalau bahagia sabe, hana meunyum mangat bahagia nyan. Di ketika hana meunyum mangat bahagia, lupalah kita bersyukur kepada Allah. Meunan. Sebab na paké keu meunyum mangat bahagia. Contoh laén, contoh laén. Hana meunyum mangat sehat meunyoe hana sakét. Pajan tateupeue mangat sehat watée sakét. Pajan tateupeue mangat bahagia lheueh paké. Meunan. Nyoe uroe nyoe ka mulai meupaké, teumeunak ju ilée kong ka? Ma keuneuk gaya agama ka gawok mak ka geude nèk ka. Ka lheueh meupaké. Uroe phon nyan hana peugah-peugah haba, lakoe ngon inong hana peugah-peugah haba, kalon han. Meurumpok pintoe kalon ho laén. Uroe keudua, ka mulai kalon, tapi hana peugah haba. Ya. Ha, oke, jan. Ka mulai kalon. Uroe keulhèe, ka mulai peugah haba, tapi pakai perantara aneuk. Yah keuneuk peugah haba ngon mak, peugah bak aneuk. Aneuk, ayah, mak keuneuk peugah haba ngon ayah, peugah bak aneuk. Aneuk nyang peutrok bak yah. Biasa lagèe nyan. Nyoe puwoe eungkot lé ayah. Kheun lé ayah watèe nyan, "Kayue peuleumak bak mak aku." Padahai mak cit inan. Nyoe kayue tagun kuah u bak mak. Padahai mak inan tapi hana ikheun bak mak, hana ikheun bak mak. Mak lagèe nyan cit. Keuneuk peugah bak ayah, peugah bak aneuk, "Kayue mita bôh u bak yah aku." Padahai yah cit inan. Nyan uroe keulhèe. Uroe, nyoe bang, nyoe bang ingat. Abang-abang. Apabila tanyoe tajak meujamé u rumoh ngon tanyoe, atau tajak meujamé u rumoh syedara tanyoe, nyang bak watée nyan ngon tanyoe geupeugah haba ngon inong gobnyan dalam keuadaan pakai perantara aneuëk, meunyoe lam posisi nyoe, bék preh kupi, wow. Nyai göt teungoh meupaké. Bék meunyék-nyék tanyoe inan. Dah. Uroe keupeuet, ka mulai peugah haba tapi hana kalon. Na kajak u keudè bunoe? Na. Na ibayeue péng lé sijih? Na. Padit ijok? Juta. Miet dak gok? Nyang na ijok. Ngeumeuet. Uroe keulimong ka ipeugah haba. Ka mulai peugah haba lagée biasa. Uroe keunam, terjadilah apa yang seharusnya terjadi. Itulah dia. Jangan meu'en, lain-lain sebagainya. Nah, ya. Itu. Maka jih, paké nyoe sebenarnya ada hikmahnya. Ada hikmahnya. Ah, meunan. Tadi Teungku, meunoe. Jangankan lagée tanyoe kakak ibu, istri baginda Nabi tanyoe yang mulia pernah suatu ketika membuang muka ketika menengok Rasulullah. Pernah. Makanya karena demikian, adék-adék lôn, apabila na paké tanyoe lam rumoh atau na paké tanyoe lam kama ngon inong, salah paham kadang tanyoe ngon inong geutanyoe, seb lam kama. Bék teubiet. Bék woe u rumoh mak tanyoe. Bék woe u rumoh mak tanyoe. Hai kuteun Teungku, peuteun. Beusaba, beusaba. Dan tanyoe agam dek meunyoe ka lheueh meukawen bék lebai. Tanyoe beumeuagam, beumeuagam tanyoe. Sebab lakée meuah kak, lakée meuah ibu, adék, lakée meuah boh, lakée meuah. Nyoe hana inoe, nyang lôn peugah gampông laén, gampông nyang hana lam donya nyoe. Teungoh lôn jak ho laén lôn kheun inoe. Sebab na siteungoh agam paké ngon inong lheueh nyan mo, mo, agam mo, mo. Paké ngon inong lakoe mo, maka meunyék-nyék dah. Teunak lé inong gak woe mak kah keudeh, hana peureulée ka éh inoe lôn, baik ka éh rumoh lôn, ka woe rumoh mak ka éh, tanyoe agam kamoe. Mo. Lebai kalian. Tanyoe agam, odek beumeuagam. Beumeuragam. Kheun lé inong tanyoe bak tanyoe, "Bèk ka éh inoe," ikheun, ipeugah tanyoe, "Bèk ka éh inoe, bèk ka éh inoe, Kak." Jaweueb inong tanyoe, "Pakon bèk kuéh? Nyoe rumoh lôn." "Pat rumoh kah? Nyoe rumoh yah kah. Kuakad nikah nyoe ngon yah kah, keu ngon kah, nyèk-nyèk dak kah kupeuteubiet bak dalan tu." Cok bantai, éh miyueb, insya Allah aman tanyoe. Jangan sekali-kali kalian lheueh bertengkar dengan istri, pulang ke rumah mertua, apalagi mengadu kepada orang tua kalian sendiri. Pakon? Di ketika mak tanyoe ka geuteupeue aéb inong tanyoe, seiring waktu berjalan, kasih sayang seorang mertua akan terkikis kepada seorang menantunya. Ingat bagaik nyan? Peuteun. Oh, lôn Teungku kuwoe rumoh mak lôn Teungku, tapi hana kupeugah bak mak lôn Teungku. Hana kukheun bak mak lôn lôn paké. Kuak woe dong ju, lôn paké ngon inong lôn kuak woe ju. Geuteupeue lé mak tanyoe. Contoh, contoh. Nyoe gampông tanyoe inoe. Kadang tameukawen keunoe. Kemudian atau ilôn kutupak gampông. Pokok meunan ju ilée. Tanyoe tameukawen keunoe. Kemudian lheueh nyan paké ngon inong. Teungoh malam buka pintoe, plueng. Udeb honda beurangkat woe rumoh mak tanyoe. Trok rumoh mak tanyoe geutok pintoe. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam," kheun lé mak. Buka pintoe, tanyong lé mak tanyoe, "Pakon kawoe?" Hana tapeugah tanyoe lheueh paké. "Hana cit mak, lôn kuak woe kon peulaén, hawa lôn keuneuk éh inoe di rumoh, ka treb hana lôn éh di rumoh inoe, hawa lôn kuak éh keunoe." Tatamong tanyoe lam kama, tamong tanyoe lam kama. Mak tanyoe bak pintoe nyan ka geuteupeue nyan, pasti lheueh meupaké ngon inong. Pakon geuteupeue lé mak tanyoe? Mak tanyoe nyan cit buet awai ngon ayah tanyoe. Ini pengalaman yang menjadi pelajaran bagi seorang ibu sebenarnya. Maka jangan kalian keluar. Dah, kembali kita ke persoalan dasar kita tadi, tinggai di rumoh tuan lhèe uroe Abdullah ketika itu. Setelah 3 hari, bawa pulanglah Aminah ke rumah yang telah disediakan oleh Abdul Muttalib. Meunan ka trok u rumoh, meunyoe lam riwayat geupeugah, bertepatan pada malam Jumat di bulan Rajab. Bak malam nyoe keuh ibu bapak mula pertama berpindahnya nur baginda Nabi tanyoe dari Abdullah kepada Siti Aminah. Bak malam Jumat di bulan Rajab itulah mula pertama Rasul sallallahu alaihi wasallam berada dalam kandungan ibunda tercinta beliau Siti Aminah. Ketika itu Aminah diberitahu, satu riwayat, geubri tée lé Nabi Adam. Riwayat laén peugah, nyang bri tée bak Aminah meungandong suara nyang hawatif. Suara hawatif nyoe, bentuk rupanya tak nampak, tapi suaranya ada. Nah, su na, tapi nyang peugah tan. Hana deuh takalon. Itu suara hawatif. Tapi ada juga riwayat mengatakan Nabi Adam yang memberitahu kepada Aminah kalau Aminah sedang mengandung. "Assalamualaiki ya Aminah." "Alaikassalam." "Tatusoe lôn Aminah?" "Hana." "Lôn Adam Aminah, bapak daripada seluruh umat manusia nyang dalam bumoe nyoe Aminah." Teukeujot cit na Aminah. "Oh, Nek Dam." Nek Dam keuh. "Gata jinoe Aminah teungoh tameungandong. Aneuk nyang gata kandong nyoe rahmatan lil alamin. Meunyoe lahé aneuk gata singoh Aminah, taboh nan Muhammad, karena dia akan dipuji sampai akhir masa nanti." Terbukti ucapan Nabi Adam, masih sekarang, trok bak akhé jameun nyoe masa tanyoe jinoe kakak ibu lôn tuan ban bandum, kita sebagai umat Nabi Muhammad masih memuji baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dengan bukti apa? Tapeurayeuk uroe keulahiran baginda Nabi, tapeugöt baca beurjanji, tapeugöt khanuri, tapeugöt dakwah untuk mengulang kembali cerita sejarah kelahiran beliau. Dak. Inan keuh geuteupeue lé Aminah bahwa Aminah ka geumeungandong. Na geuteupeue. Meunan geuteupeue lé Aminah, keu singoh uroe nyan, keu singoh uroe, geubri tée lé Aminah bak peurumoh abang-abang lakoe geuh nyan. Termasuklah ketika itu sampai berita kepada Abdul Muttalib. bahwa menantunya, istri daripada Abdullah, sudah mengandung. Seunang that até Abdul Muttalib. Tinggai sidroe ureuëng teuk nyang gohlom geubi tée lé Aminah. Bahkan ini manusia yang paling spesial untuk Aminah. Siapa? Abdullah. Pakon hana geubi tée, Teungku? Karena bak watée nyan Abdullah sudah berangkat ke Syam untuk geujak mita raseuki, jak berdagang, geujak meukat u Syam untuk mita raseuki, persiapan nanti menyambut kelahiran anak ataukah pemberian daripada Allah itu sendiri. Abdullah gohlom geuteupeue Aminah mengandung. Nyang teungoh geupreh-preh lé Aminah watée nyan, itulah Abdullah. Tapi, Allah berkehendak lain. Ana urid wa anta turid, wallahu fa'alul lima yurid. Allah berkehendak lain. Ternyata, ibu bapak lôn tuan ban bandum, rombongan Abdullah yang pergi berdagang ke Syam, bak watée nyan ka geuwoe keunoe u Meukah, tapi dalam rombongan nyan tak ikut serta Abdullah. Geujak kalon lé Abdul Muttalib, geupeugah bak ketua rombongan, "Wahai ketua rombongan, di mana anakku? Pat aneuëk lôn? Bukankah dulu kutitipkan dia kepadamu? Kupeugah bak gata yue jaga aneuëk lôn." Beutôi Abdul Muttalib. Meuáh beurayeuk that Abdul Muttalib, karena Abdullah watée kamoe woe keunoe, beliau jatuh sakit, kemudian tak memungkinkan kami bawa pulang, maka kami tinggalkan dia di gampông Bani Adi. Bak famili gata. Idéh teungoh dirawat, yang mungkin kadang sigoe minggu ukeue atau dua goe minggu, mereka akan mengantarkan Abdullah pulang ke kota Mekah. Watée nyan hana mangat até Abdul Muttalib. Dihôi, geuhôi watée nyan bang Abdullah. Siapa? Haris. Bang Abdullah nyan Haris. "Haris, na lôn tuan ayah, kau pergi tengok adikmu di gampông Bani Adi. Dia sakit." "Gét ayah." Singkat cerita, ibu bapak, berangkat Haris ke kampung Bani Adi. Sesampainya di sana, ternyata ketika masuk ke rumah saudaranya, ditanya mana adiknya. "Pat adék lôn, makcik?" kalau bahasa tanyoe. Semua nyang po rumoh terdiam. Akhirnya, geuseuôt watée nyan ucapan Haris, "Nak, terimalah peue nyang ka geutetapkan oleh Tuhan meutuwah. Adék gata Abdullah ka meulinggai. Ka kamoe peukubu bak perkuburan An-Nabirah." Watée nyan Haris meunangis, kemudian kheun, "Cuba neuk kawoe jinoe keudeh u Meukah, gata bi tée jinoe bak ayah gata Abdul Muttalib." Gét, beurangkat Haris, geubi tée keu watée nyan bahwa Abdullah telah meninggal dunia. Tanpa terasa, kakak abang lôn tuan ban bandum, tanpa sadar, Abdul Muttalib basah pipinya dengan air mata. Bak saboh sisi, Abdul Muttalib watée nyan sedih kehilangan seorang anak yang sangat dia cintai. Di sisi laén, Abdul Muttalib geuputa ulée, "Kiban cara lôn peugah bak Aminah, lakoe hana lé, sementara Aminah sekarang sedang mengandung." Nyoe teungoh geumeungandong, tapeugah lakoe hana lé, takot trauma. Tapi walau demikian, Abdul Muttalib memberanikan diri geujak peugah bak Aminah. Inoe keumangat tapeusiblah ureuëng inong nyang na agama, kakak ibu, abang adik. Geukheun lé Abdullah lagée nyoe, Abdul Muttalib, "Nak, na lôn tuan ayah. Peue gata yakin neuk, peue mantong nyang ka geujok lé Allah untuk tanyoe lam donya nyoe, nyoe nyang terbaik untuk tanyoe?" "Lôn yakin, ayah." "Peue tayakin meutuwah? Peue mantong nyang ka geujok lé Allah watée geucok pulang lé Allah Taala, nyan nyang paleng gét meunurot Allah bagi tanyoe neuk?" "Lôn yakin, ayah." "Nak, peue gata yakin meutuwah? Ureuëng nyang paleng tasayang, sesuatu nyang paleng tacinta, sesuatu nyang paleng taharapkan, kemudian sudah ada di tengah-tengah kita, kemudian geucabot kembali lé Allah Taala, geucok kembali lé Allah Taala. Peue tayakin bahwa nyan nyang terbaik meunurot Allah untuk tanyoe meutuwah?" Terdiam Aminah ketika itu. Geujaweueb lé Aminah, "Ayah, sebenarnya apa yang ayah ingin katakan kepada saya, ayah? Peue nyang ayah keuneuk peugah bak lôn?" Kheun lé Abdul Muttalib, "Nak, suamimu Abdullah telah kembali kepada Allah." Terdiam Aminah seribu bahasa ketika itu. Menangis Aminah. Kon geumo makna jih hana reda. Reda Aminah, tapi saboh sisi gobnyan sedih. Nyang saboh sisi laén, nyoe aneuk nyang na lam kandong gohlom sempat geubi tée keupada Abdullah. Geuh nyan. Adak tanyoe kakak, dak tanyoe kakak, meulinggai lakoe, tamoe peue han? Mo. Meunyoe na lakoe, woe i blang isipak tanyoe sigoe, woe bak keudè itampa tanyoe sigoe, keumudian iteunak tanyoe lom. Nyoe meunyoe lakoe model lagée nyoe, meulinggai, na weueh tanyoe? Ha? Na deungoe? Tapi meunyoe itampa tanyoe, isipak tanyoe, geusipak tanyoe, keumudian geuteunak tanyoe, kon lagée nyan? Meulinggai. Na tamoe? Mo peue han? Mo. Anggua pati. Pasti awak nyoe mo. Mo cit mo. Cuman kon mo sedih, mo untông. Geutanyoe kan tangis itu kan untuk menampakkan kepada orang lain bahwa kita setia. Tak lebih daripada itu. Ya kan? Tamoe. Makanya ibu-ibu, adik-adik, abang-abang, bandum, kita jangan tertipu dengan kulit luar. Kulit luar itu, walaupun lagak, biasanya sering menipu. Takalon sidroe ureuëng inong meulinggai lakoe, kemudian geumo, mo, mo. Apakah perempuan ini setia? Gohlom teuntée. Kadang lagée cerita bunoe. Mo cit meuninggai lakoe, padahai untông. Pakon teulat dak neucok, ya Allah, lam até. Meunyoe awai muda lôn biôh teuk mantong na ureuëng galak, ya Allah, nyoe ka tuha lagée nyoe, toh nak tu lom, ya Allah. Nyoe watée ka tuha lagée nyoe, inan maté gobnyan, ya Allah, ya Allah, pakon teulat that lagée nyan. Nah, lagée nyan. Sama lagée sidroe agam. Nyoe ibu-ibu, jangan tertipu kalian dengan kulit luar. Sidroe agam, seorang laki-laki meninggal istrinya, tiep uroe jak bak kubu, jak siram kubu, jak baca doa. Nyoe meunyoe meurumpok awak nyoe, seutia peue han? Gohlom teuntée. Meuninggai inong, poh 9 beungoh jak bak kubu. Awak nyoe na jak bak kubu nyoe? Hana. Enteuk bèk salah peugah. Jak bak kubu, mé ciriek saboh, keumudian cerek saboh, keumudian siram. Bismillahirrahmanirrahim. Saqallahu tsarahu wa baradallahu mudhaja'ahu wa ja'al, saqallaha tsaraha wa baradallahu mudhaja'aha wa ja'al jannata mustaqarraha wa maswaha birahmatika ya arhamar rahimin. Siram kubu. Siram ju kubu. Singoh jak lom. Saqallahu tsarahu. Deuh takalon dari jiôh, ya Allah, seutia that lakoe. Dari donya kon sayang trok ka meuninggai mantong jak siram-siram kubu, gohlom teuntée. Kadang geujak siram tiep uroe mangat bagaih itimoh naleueng. Jeuet bagaih meukawen saboh teuk. Hana doa na. Kadang watée isiram, ka timoh ju, ka timoh ju, ka timoh ju, trép tak ipreh lôn lé janda jih, kan teuk meunyoe teulat tak icok lé gob, hana lé tinggai keu lôn. Aka, han teuntée. Makanya kulit luar itu jangan terlalu meyakinkan. Nah, lagée nyan. Dah. Menangis. Jadi bak watée nyan kakak ibu, tinggailah Aminah mengandung tanpa didampingi oleh seorang suami. Tanpa didampingi oleh seorang suami. Ha, dah. Pertama, kedua, buleuen keulhèe, buleuen keupeuet, buleuen keulimong, sampai 9 buleuen 10 uroe Aminah mengandung tanpa didampingi oleh seorang suami. Oleh seorang suami. Dah. Tapi walau demikian, Allah tak membiarkan ibu seorang nabi ini bersedih hati. Dihiburnya Aminah oleh Allah ngon tron para malaikat. Dihiburnya oleh Allah Siti Aminah dengan turunnya para bidadari. Geujak meu'en ngon Siti Aminah. Jak peungon Siti Aminah watée nyan. Dah, bertepatan pada malam Senin, singkat cerita, 12 Rabiul Awal, tahun gajah, di ketika hampir-hampir masuk waktu subuh, bak watée nyan ibu bapak ngon izin Allah, lahé baginda Nabi keunoe u peurmukaan bumoe. Ha, Nabi tanyoe lahé watée nyan bertepatan pada hari Senin. Bak malam Senin nyan, Allah perintahkan malaikat Jibril untuk yue tron malaikat nyang na di alam malakut, semuanya turun ke bumi. Kosong langit ketika itu daripada malaikat Allah. Keupeue? Untuk menyambut kelahiran baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Jibril, "Na lôn tuan, ya Allah." "Suruh, perintahkan olehmu malaikat yang na di alam malakut turun ke bumi." "Gét, ya Allah." Karena ketuanya para malaikat adalah malaikat Jibril. Abang sound system, tapeubit efek biuk jeuet. Tapeubit efek biuk. Kalau tes satu dua, efek biuk tapeubit. Sebab meunyoe na efek, hana jeulaih tamari. Tes kaji. Makasih, Bang, oh. Makasih. Makasih. Ni makasih takheun pike. Dah. Ha, kan? Malaikat Jibril itu ketuanya para malaikat. Apakah malaikat Jibril yang terbesar, Teungku? Tidak. Malaikat Jibril nyoe ketua, pangkatnya itu di atas para malaikat yang lain. Jadi, malaikat Jibril nyoe punya sayap 600 sayap, 600 boh sayeuep. Nyoe meunyoe malam nyoe geutron malaikat Jibril keunoe u bumoe bak teumpat tanyoe jinoe, beudôh malaikat Jibril geukipah sayeuep sigoe, meunyoe taseutôt teumpat geutron sigoe geukipah nyan, membutuhkan waktu 3000 tahun perjalanan. Han sé umu dak seutôt. Nyan deuh takalon malaikat Jibril nyoe, geupo malaikat Jibril sigoe kipah, taseutôt ngon tapak, 3000 thon barô trok bak teumpat geutron. 3000 thon. Dubnan raya, dubnan luwah sayeuep, 600 sayapnya. Tapi dubnan teuga sayeuep malaikat Jibril ngon Ainal Mardiyah rhot malaikat Jibril. Jatuh. Teungoh geupo-po malaikat Jibril di bawah Sidratil Muntaha itu, nyong, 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 teungoh geupo-po, geupo-po lagèe nyoe. Geukalon lé Ainal Mardiyah. Terseunyum Ainal Mardiyah, terseunyum. Meunan teuseunyum Ainal Mardiyah, diteubiet cahaya gigoe Ainal Mardiyah keunong bak muka malaikat Jibril. Rhot. Ngong, rhot, rhot. Kheun lé Jibril, "Ampôn ya Allah, ampôn ya Allah, ampôn ya Allah." Geupike cahaya Allah menegurnya. Ketika itu, Ainal Mardiyah datang. "Jibril." Kalon lé Jibril, kah yah teukeujot gob-gob. Oke. Teukeujot. Dubnan lagak bidadari, jatuh malaikat Jibril. "Oh, Teungku, lôn inong lôn lagak cit, Teungku. Rab sama cit ngon bidadari." Seumangat hana sama, Bang. "Lagak inong lôn, Teungku, di peudada nyoe inong lôn nyang paleng lagak, Teungku." Beutôi, tapi hana peue-peue sama ngon bidadari. Tak sama. Bidadari nyan, meunyoe lagèe nyoe malam kakak geujeungeuk keunoe u miyueb, geukalon keunoe u miyueb, terseunyum bidadari. Cahaya giginya itu mampu menerangi dunia yang gelap ini sebagaimana siang. Inong tanyoe ujoe yue khem. Cok uroe khem. Gelap masa depan kalau ya gob. Bidadari itu ketika minum air, jieb ie lagèe nyoe geujieb, lakèe meu'ah ibu, lakèe meu'ah kon lôn peugah keu awak nyoe kon. Lôn teungoh lôn peugah kon keu awak nyang peusama inong ngon bidadari. Pup geujieb ie lagèe nyoe. Deuh rot rukung nyoe itron ie. Tanyoe deuh. Kalang na inan. Ha kan? Itu. Dubnoe lagak bidadari kakak, nyoe minta maaf kakak-kakak, ibu-ibu malam nyoe. Bidadari yang cantik ini, itu khusus di akhirat nanti diberikan oleh Allah keu kamoe agam. Inong, inong hana. Lakèe meu'ah ibu. Lagèe nyan geukheun, bidadari nyan khusus keu agam, hana inong. Hana keu inong. Mai kamoe peucit nyang na Teungku, hana sapeue. Jadi kiban cit kamoe Teungku, hana kiban-kiban. Hana kiban. Ilôn pingin cit awak nyoe beuna, tapi hana kiban. Nyang na kamoe Teungku, nyang na keu awak nyoe, awak kalian nanti akan menjadi ratu bidadari di akhirat. Mudah-mudahan ya Allah, dengan berkat Maulid Nabi nyoe ya Allah, nyang hadir malam nyoe, ureueng-ureueng inong nyang hadir malam nyoe ya Allah, beujeuet keuh keu ratu bidadari singoh di akhirat. Amin ya rabbal alamin. Tapi kon-kon model-model awak nyoe jeuet keu ratu bidadari. Lagak ragu lé. Kon model-model awak nyoe. Maksud lagèe nyoe, lagèe nyoe, lagèe nyoe. Deungoe lé. Awak nyoe cit, tapi kon lagèe nyoe beuntuk. Meunyoe lagèe nyoe wajah-wajah para bidadari, ratu bidadari, ah. Bungu gok ikalon. Ini kan wajah-wajah penuh dengan penderitaan. Kalian ni cantik kalian. Usia kalian 17 tahun. Lagak awak nyoe. Cantik kalian. Tapi dengan satu catatan. Deungoe bagi kakak ibu. Ngon saboh catatan kalian akan mencapai derajat menjadi ratu bidadari di akhirat. Di dunia, lakukan empat perkara. Bèk lé laén, peuet boh mantong, ka jeuet nyan, peuet boh. Pertama, ketika trok watèe sumayang, sumayang dan benar cara salat kalian menurut tuntunan syariat. Yang kedua, puasa. Watèe trok buleuen Ramadhan hana halangan puasa dan beutôi cara puasa awak nyoe lagèe lam syariat. Yang keulhèe, taat keu lakoe. Yang keupeuet, menjaga kehormatan diri. Empat ini aja kalian jaga, tak perlu banyak. Empat aja. Trok watèe sumayang, sumayang. Trok watèe puasa, puasa. Taat keu lakoe, menjaga kehormatan diri. Taat keu lakoe nyan kiban, Teungku? Seulama lakoe hana diperintahkan kepada keburukan. Tem ju. Kajak u keudè siat, jeuet. Taéh inoe gèt. Taboh kupi biôk hana masalah. Nah, lagèe nyan. Tem ju. Buang waktu kalian yang 20 thon teuk tinggai di donya nyoe untuk mencapai bahagia selama-lamanya di akhirat. Pernahkah kita berpikir? Pernah taseumike kakak ibu? Nyoe na umu jinoe ka 40 thon awak nyoe. Na 40 thon umu ka jinoe kadang. Meunyoe taseutôt umu Nabi kon 23 thon teuk, maté. Meunyoe ka na 50, 13 thon teuk. Ma meunyoe malam nyoe umu tanyoe 62 thon 11 buleuen 29 uroe, singoh beungoh maté. Ya kan? Jadi, kalian pergunakan sisa usia kalian yang sedikit itu untuk taat kepada suami kalian. Kalau diperintahkan kepada yang wajib, peubuet. Diperintahkan kepada yang mubah, lanjut. Iyue perkara yang sunnah, lanjut. Tapi, nah tapi, kalau geutam bak buet nyang wajib, bèk patéh, tapi bèk lawan. Contoh, tanyoe keuneuk jak majelis taklim. Bang, lôn nak jak majelis taklim. Nak beuet. Sabab nyang na ipeurunoe fardhu ain. Keuwajiban lôn, lôn jak keunan. Kheun lé lakoe tanyoe, bèk kajak. Tapi gobnyan hana geupeurunoe tanyoe. Tak dia ajarkan kita. Ke majelis taklim dia larang, sementara dia tak mengajarkan kita. Nyoe kiban, Teungku? Jeuet bèk patéh. Kiban cara? Bèk kajak. Gèt. Enteuk ilikot gobnyan beurangkat ju. Hana peue-peue. Tak dosa kalian. Tapi, nah tapi, kalau seandainya dia yang mengajarkan kalian tentang fardhu ain, hana payah jak bak teungku. Jeuet lôn peurunoe, geupeurunoe tanyoe lé lakoe tanyoe, nyoe hareuem awak nyoe jak. Dosa kalian pergi. Akhirnya, kecuali bak perkara sunat. Nyan jeuet beubateue. Contoh, lakoe tanyoe jak meulaôt. Jak meulaôt. Laôt Jumaat, Sabtu, Minggu, Senin, Selasa, Rabu, Kamis. Jumaat, Sabtu, Minggu, Senin, Selasa, Rabu, Kamis. Ka 10 uroe u laôt, uroe Sabtu, uroe Minggu geuwoe. Uroe Minggu geuwoe. Malam Senin takheun bak lakoe tanyoe, "Bang, ilôn singoh beungoh reuncana lôn puasa sunat Senin. Singoh Senin." Kheun lé lakoe tanyoe, "Kah na lôn i gampông, kah puasa ma kah." Nyoe lôn uroe Seulasa ka kubalek lom. Puasa kah ma ilôn kiban. Dak jeuet bèk kah puasa. Dek na, karena na lôn inoe. Tapuasa ju kiban. Bukan saja peulaén kakak ibu, bahkan nyoe tapuasa sunat bak uroe Senin, berdosa kita ketika itu. Kai lagèe nyan, meunyoe bak buet sunat, patéh. Sabab syeuruga tanyoe tapak lakoe, lagèe nyan. Syeuruga lakoe bak inong. Ketika kita mampu membahagiakan istri kita, Ketika kita mampu memuliakan istri kita, itu satu-satunya juga salah saboh jalan untuk kita sampai ke surga Allah. Bukon makna jih meunyoe ka syeuruga inong yue tapak lakoe, nyoe jih takireuh-kireuh laju inong. Hai tem. Hana bisa lagée nyan. Jadi kiban cit Teungku, muliakan istri kita. Jaga dia baik-baik. Itulah salah satu jalan untuk kita mencapai surganya Allah Subhanahu wa Taala. Dah, taat bak lakoe lagée nyan, kakak. Meunyoe geuyue, tiju. Kedua, nyang keupeuet bunoe, yaitu menjaga kehormatan di, kalau teubiet u luwa, tutup aurat kalian. Tutup aurat kalian. Jak bak keudè, pakai jilbab, pakai bajée nyang geuyue lagée lam agama. Nyoe kadang siteungoh tanyoe, kakak, minta maaf lakée meu'ah, ngon bajée daster paneuk sapai nyang jatah bajée nyan tuéh lam kama, ngon nyan tajak bak keudè. Ot noe sapai. Boh sapai lagée-lagée boh jabu Jepang, meuayôn-ayôn. Meulagak saboh. Jadi dak jeuet bék lé. Jaga aurat kalian. Jaga aurat kalian. Peue manfaat awak nyoe pakai bajée paneuk? Apa manfaatnya kalian leubeh keu awak nyoe ketika kalian membuka aurat kalian? Apa? Ndak ada. Maka dang-dang biôk nyoe dan meujeuet keu ratu bidadari singoh di akhirat, jaga aurat kalian. Jaga aurat kalian. Ya. Nyoe maulud tiep thon tapeugét, tiep tahun, setiap tahun tapeugét maulid. Tapi kita menginjak ajaran baginda Nabi kita sendiri. Hari lahirnya kita ingatkan, ajarannya kita injak. Tujuan Nabi geumé tanyoe untuk jalan yang terpetunjuk. Lagée nyan, meunyoe hana ubah-ubah, kiban cara? Makanya kak ibu-ibu tuan ban bandum, kakak adik, cobalah kalian tutup aurat kalian, tutup aurat kalian. Hana jilbab Teungku, guni na. Lôb lam guni. Banyak kali tai miah kalian. Dah. Wa bak sot cerita tanyoe bunoe. Malaikat Jibril, turun para malaikat. Setelah turun para malaikat mengelilingi kota Mekah, lahé keu baginda Nabi bak malam nyan. Nabi tanyoe lahé Senin. Nabi tanyoe Isra Mi'raj uroe peue? Malam peue? Senin. Nabi tanyoe wafeuet Senin, ban lhée Senin. Lahé Senin, Isra wal Mi'raj Senin, wafeuet Senin. Cuma, na cuman, Nabi tanyoe wafeuet uroe Senin, tapi tuboh Nabi tanyoe nyang mulia geupeukubu bertepatan pada hari Rabu. Keu jeuet treb dak Teungku, mapak kuteupeue na lôn inan. Man jeuet lagée nyan Teungku, bak Nabi jeuet. Bak tanyoe, bak tanyoe han jeuet. Keu jeuet bak Nabi jeuet, bak tanyoe han jeuet Teungku. Tuboh Nabi beda ngon tuboh tanyoe. Tuboh Nabi geupeumulia lé Allah Taala karena tuboh nyoe mengandung roh yang sangat mulia di ketika hidup di dunia. Ketika tuboh nyoe geupeumulia lé Allah Taala, hana membusuk dimakan oleh masa dan waktu, ulat hana ipeutoe keunan, lalat hana idong ateueh jasad nyan. Beda ngon jasad tanyoe. Cit kapon kon kuto. Bék simalam, bék dua malam, simalam jeuet tapuam mayat tanyoe, maté hana lé ju. Mubé. Maka jih meunyoe bak tanyoe, na padit-padit boh hal nyang geuyue peubagah-bagah lé Nabi. Pertama, meunyoe trok watée seumayang, bagah-bagah seumayang, bék tinggai. Nyoe ka trok watée leuhô, mayang leuhô. Nyoe ka trok watée asar, asar. Nyoe ka trok watée maghrib, maghrib. Bék tapeueunteuk-eunteuk. Bak pakon? Meunyoe ka tapeueunteuk-eunteuk, beu-o tapeubuet. Ketika beu-o tapeubuet tinggai, ketika biasa tatinggai, maka bak watée nyan terbiasalah kita tak melakukan solat adanya. Ha, meunan. Nyang keudua, geuyue bagah-bagah lé Nabi peue? Nyang keudua, meunyoe tanyoe na aneuëk gadih, na ureuëng teuka, jok ju. Meunyoe ka trok masa meukawen. Contoh, aneuëk tanyoe na aneuëk gadis, meunyoe bak KUA jinoe, meunyoe bak KUA jinoe, jeuet kawen baru disahkan nikah, baru dikeluarkan surat nikah apabila aneuëk tanyoe berusia 19 tahun, tamat SMA. Ka na ureuëng teuka. Teurimong ju, jok ju. Sabab lagée nyoe, bang. Sidroe aneuëk gadis, apabila tak dijaga oleh orang tuanya, dia bermaksiat kepada Allah, maka dosa yang dikerjakan oleh seorang anak perempuan akan ikut ditanggung oleh kedua orang tuanya. Roh tanyoe inan. Itanyoe ka hék tapeulahé, kemudian tapeurayeuk, tajok beulanja, dipeudesya ma tanyoe lom. Jadi kiban cit Teungku, peukawen ju, mangat bagaih seuleusai tanyoe. Ka teuntèe ngon lakoe. Peuglah-glah laju kakak ibu, bèk peuteun-peuteun. Ilôn aneuk lôn ka dua limong Teungku, ka lôn mulai 10 Teungku, hana ureueng teuka-teuka nyang kiban Teungku. Nyan hom. Pane ma bak lôn teuma ata nyan. Nyoe. Na ureueng teuka, ayak ju. Maka bèk meuhai-meuhai dak jeulamé. Luar biasa, meuh meuhai, meuh jinoe kon kalau daerah lôn nam lé jinoe, nam lé, 6 juta 300. Manyam. Ma inoe meunyoe meukawen padit manyam? 20. 20. Han iju aneuk muda. 10, 10. 15. Meunyoe 30, 120. Umak. Meunyoe 20 tiku 60. Meunyoe 20, meunyoe, oh, ikot. Meunyoe 20 manyam beuna péng 120. Nyan deh. 120 juta untuk jeulamé. Gohlom peunuwoe, gohlom acara. Meunyoe jinoe tameukawen beuna péng 200. 200 juta. Ka? Meunyoe tajak keureuja ngon bot meusithon, ka ikot-ikot gob tarek-tarek pukat lam bot, tarek-tarek nyaréng. Sithon takeureuja, tateumé péng 200. Beusot bot gob hana tateumé. Makanya kalian orang tua ini kan bersadar keu biôh. Tolonglah kami para pemuda-pemuda ini. Kalon aneuk muda tanyoe meupayeuk-payeuk di gampông. Keuneuk meukawen na péng han sé. Cobalah, adik-adik, cobalah. Daerah Teungku, padit idéh Teungku? Idéh paling tinggi 10 biasanya, standar. 10 ka 60 cit. Meunyoe lôn kupeugah lagèe nyoe kon kupeugah proposal untuk lôn, untuk adik-adik lôn, aneuk-aneuk muda. Ilôn ka lheueh kumeukawen. Maka kutuju peugah. Jangan terlalu mahal. Oh, lôn Teungku kon aneuk lôn Teungku kupeumeuhai jeulamé S1 Teungku, S1. Le tak habéh péng lôn Teungku kupeukuliah aneuk. Le habéh péng awak nyan, awak nyan yue bayeue bak kamoe. Nyang kon-kon buet. Aneuk lôn S1 Teungku. Jangan kalian menyangka S1 nyan leubeh that, lam blang meusipreuk S1. Ya, tu tumpah semula S1 jinoe. Turi kalian, tahu kalian. Oh, lôn keuluwarga lôn mulia, Teungku, mulia. Na keuluwarga lam donya nyoe leubeh mulia daripada keuluwarga baginda Nabi? Peue taakui keuluwarga nyoe leubeh gèt daripada keuluwarga Nabi? Ndak. Tapi keluarga Nabi, anak satu-satunya Fatimah, ketika nikah dengan Sayyidina Ali, seorang nabi, orang paling mulia, keluarga mulia, apa maharnya? Cuman sebatas baju perang. Bajèe prang geujok lé Saidina Ali keu Fatimah. "Lôn teurimong nikah Fatimah, aneuk gata ya Rasulullah, ngon jeulamé seupeurangkat baju prang." Geuh nyan. Na malèe Nabi? Tak. Na meurasa rendah? Ndak. Maka geukheun lé Nabi tanyoe, sebaik-baik wanita ialah wanita yang paling sedikit maharnya. Nyang lakèe meu'ah ibu kon lam petu aneuk awak nyoe kon. Oh, lôn han kuat deungoe Teungku, keutan lé keudeh. Na peureulèe keu lôn. Sebaik-baik wanita itu wanita yang paling sedikit maharnya. Dan ingat cit tanyoe nyang agam, sebaik-baik laki-laki ialah laki-laki yang paling banyak memberi mahar kepada istrinya. Lagèe nyan. Padit jeulamé, Dek? 10, 20 bang. Agam. Tak agam. Padit jeulamé, Dek? Limong, 2 manyam seungoh jeuet, anco agam. Baik. Oke, ku. Maknanya agama ingin mendidik kita. Yang inong sayang keu agam, yang agam sayang keu i. Yang inong bèk peubrat kamoe agam, yang agam meunyoe ka lheueh meukawen nyoe na raseuki jok perhiasan keu awak inong. Keu inong tanyoe. Blom meuh meubiôh. Geuh nyan. Itu dia. Ajaklah. Ibu-ibu jinoe malam nyoe meunyoe geupakat lé lakoe tanyoe singoh keudeh bak keudè Bireuen jak bloe meu 10 manyam, galak awak nyoe pan. Meudeungong. Tapi hana peulumpo, hana. Kon hana maksud jih gohlom. Geuh nyan. Tanyoe nyang agam, cari deh. Mita rezeki. Ilôn Teungku, nyang na péng Teungku, méuh nyang na lôn peusiak limong manyam jinoe Teungku, lôn umu ka 38 kiban Teungku, lôn keuneuk meukawen Teungku, geuh nyoe deh. Iji kon lagèe nyoe. Iji tacot boh mamplam nyan iji meunurot reunong. Meunyoe reunong tanyoe panyang, tacot boh bak pucôk. Bak pucôk lagak-lagak boh, gleh-gleh boh mamplam bak pucôk. Lagak-lagak. Tapi meunyoe reunong tanyoe cit 2 meter, 2 meter sagai, nyan hana peukarat boh bak pucôk, han trok. Jadi kiban cit Teungku, ya miyueb-miyueb ju. Ka icoh lé jangak Teungku, pokok boh mamplam, hana masalah. Makna jih keuban Teungku, meunyoe teukeudi umpama limong manyam gaji han tateumé. Janda ju. Janda. Nyang saboh-saboh aneuk ah. Daripada hana laén. Peuseulamat janda. Man Teungku nyan Teungku meukawen ngon janda peue ngon gadih Teungku? Ilôn ngon gadih meukawen. Ilôn ngon gadih meukawen. Mungken ngon janda, mungken ngon janda, ngon gadih, ngon gadih. Man keupeue cit Teungku yue kamoe meukawen ngon janda Teungku? Kon kuyue han sép péng. Daripada hana sagai. Janda nyoe. Kalian sangka menikah dengan janda itu hina? Tak. Baginda Nabi berusia 25 tahun menikah dengan seorang janda ketika itu. Siapa? Siti Khadijah berusia 40 tahun. Janda ka meuninggai lakoe bernama Abi Hala. 15 thon tuha Khadijah dibandingkan Rasul. Bahagia Nabi bersama Khadijah. Kon hina tanyoe meukawen ngon janda deh. Man Teungku, bukan Teungku peubuet lagèe Nabi peubuet Teungku. Ya, nek meng, ya, nek meng, kan, ngadi, kan, ya. Ya, ji. Bahkan Nabi tak pernah, ingat tu. Selama Nabi meukawen ngon Khadijah, Nabi hana geumeukawen laén. Tok sidroe Khadijah, aneuk Nabi hampir semuanya lahir daripada rahim yang mulia Siti Khadijah. Terkecuali satu, Ibrahim, lahir dari Maria, yang istri Nabi dari Mesir itu. Itu. Bahagia cit. Makanya ibu-ibu meunyoe teukeudi na aneuk tanyoe galak keu janda, peugah bak tanyoe, yue ju. Mak, lôn nak meukawen, mak, nyang na meu limong manyam, kak jih item ngon lôn, mak, ka hayak ju. Asai ka na inong kah daripada meupayeuk-payeuk i gampông, oh, ka. Yue, yue. Lagèe nyan jih. Kan yue. Na masalah. Janda, janda keudeh. Tapi ngon saboh catatan. Bèk awak nyoe mita janda nyang seulayeue mak awak nyoe. Hanco proyek nyoe. Kon masalah peue laén. Tu watèe tamè ngon Honda, meurumpok ngon ngon, watèe tanyong, tajaweueb hana mangat. Watèe tajaweueb nyan. Tamè inong tanyoe u Bireuen, keudroe lampu mirah hai deh. Paih ngon bak sampéng, pane kajak? Nak jak u Bireuen siat. Deungon ka leuka meukawen, inong kah pak cit, padahai cit likot. Deungon ka leuka meukawen, ma inong kah pak cit. Takeuneuk peugah nyoe hana paih. Han tapeugah kalu kulét puet icutit. Tapeugah bak jimeuh lagèe nyoe. Ah, angkeu nyoe inong lôn. Ngon tanyoe ikalon ho laén. Tangai peugah haba. Kupike mak kah. Sakét that até tanyoe ma. Akai kon, cobalah di bawah-bawah itu sikit, nyang aneuk saboh, aneuk dua boh mantong, nyang umu inong nyang 30 atau 35 atau 32, itu kan masih, apa namanya, masih, ma ureueng cit, ah, ureueng cit, janda ureueng cit. Ureueng cit, inong cit. Nyan apa-apa itu. Cuman nyoe bagi adik-adik lôn biôk dek, jangan kalian menikah dengan seorang perempuan yang mereka lebih kaya dibandingkan kalian. Ingat tu baik-baik. Jangan kalian menikahi seorang perempuan yang penghasilannya lebih besar daripada kalian. Pakon? Akan jatuh martabat kalian di kemudian hari. Ureuëng inong meunyoe ka le péng, rayeuk su jih ngon su geulanteue. Meudup hana péng mantong ci kalon tanyoe lam rumoh, na seulamat tanyoe. Tanyoe lakoe nyoe bang lam KK kepala keluarga, kepala keluarga tanyoe lam KK, lam KK sagai, lam rumoh kon tanyoe. Awak nyoe kepala keluarga lam rumoh. Ci ujoe tapeubuet nyang hana setuju awak nyoe, si saboh jeuet. Saboh jeuet tapeubuet nyang hana setuju awak nyoe. Ujoe tes. Seulamat tanyoe meuhan. Awak nyoe, nyan dup hana péng, ma meunyoe ka na péng, leubeh. Oh, Teungku, ji sayang keu lôn Teungku, ji nyang bloe rukok lôn Teungku, ji nyang bloe Honda Teungku, kemudian ji nyang peudong rumoh Teungku, ji nyang bloe moto Teungku, ji sayang keu lôn Teungku. Adek, sayang itu temporer, dia akan berubah seiring masa dan waktu berjalan. Ingat itu baik-baik. Jangankan ngon inong tanyoe, ngon adek kandong tanyoe kadang-kadang mubutuh. Mupaki. Ingat itu, satu rahim kita, satu ibu, dididik lingkungan yang sama. Maka sayang-sayang, cinta-cinta, hana, hana. Bullshit semuanya. Nggak ada. Ya kan? Jadi kiban jih Teungku, lôn na galak keu sidroe inong kaya Teungku, rab-rab meutunangan kamoe Teungku, peue kupeutuh Teungku, kumita inong laén, bèk jih. Bunoe bèk ngon inong kaya Teungku peugah, meunoe deh. Kalian jangan salah paham dulu. Ayo. Jeuet tameukawen ngon inong kaya, pertama beusaba. Teukeudi teunak tanyoe singoh ék tateun. Nyan jeuet. Bèk lé tapeugah haba, mandum lôn tukang bloe, teupeue droeneuh. Ha, ék duek inoe rumoh lôn, nak woe rumoh ma neuh. Beudak ék tateun. Hana kuwoe rumoh ma lôn, ku éh inoe ju takheun. Beu ék tanyoe lagèe nyan. Nyan jeuet. Atau yang kedua ada syaratnya lagi. Boleh kita nikah bersama mereka, bèk meugantung bak hareuta awaknyan. Bèk rukok bak péng inong. Mi Honda bak péng inong. Beugigeh tanyoe, beuna usaha tanyoe. Dak jeuet ka han ék tapeupunoh keuwajiban jih, nyang keupeurluan tanyoe, keupeurluan kita, jangan minta sama dia. Geuh nyan, meunyoe ijok laén. Empat péng 1 juta, bang, keu jajan yuk. Cok! Teukeudi peugah singoh nyan péng 1 juta lôn jok, soe yue jok, soe yue jok, soe yue jok. Na kulakée? Nyek dah ka kutapi bak bintéh. Nyang bèk lakée. Woe inong keureuja, kok boh dek, kok boh, kok boh. Mi Honda be dek, kok mi Honda saboh. Bloe kok boh. Bloe kok boh. Bloe kok boh. Kok boh. Be. Tapi kalau inong wajib meugantung bak hareuta lakoe. Wajib. Kalian jangan lari daripada harta suami kalian. Karena di sana ada hak kalian di sana. Hana geujok, cok. Lakée. Lakée beugét-gét. Coba. Meunyoe peureulée sah seukin ilée. Tunyok nyang beulakoe. Meunteukin. Lôn peureulée péng 200. Meunyoe hana potong bebek ansa. Jeuet awak nyoe lakée, na hak awak nyoe bak kamoe. Kamoe agam hana hak kamoe bak awak nyoe. Makanya adik-adik, coba berusaha kalian. Syarat yang kedua, bagaimana caranya, Teungku? Cara yang kedua, jeuet tameukawen ngon inong nyang leubeh daripada tanyoe, cara jih bèk meugantung. Karena bèk meugantung nyoe, tanyoe beuna usaha. Maka jih adek, tanyoe usaha. Yoh gohlom meukawen usaha. Keureuja tanyoe. Ka lheueh kumita keureuja han kuteumé Teungku, man jadda wajada. Soe nyang sunggoh-sunggoh pasti meuteumé. Mita. Ka lheueh Teungku, mita lom. Hana Teungku, jak lom. Inoe peue pekerjaan nyang pada umumnya peue? Jak meulaôt, jak meulaôt. Ka ijo badan lôn Teungku, hana meuteumé sapeue Teungku. Karat lom. Ijih kon woe laôt na boh sunscreen. Pakai inoe. Pakai lulur kalian. Ah, na beda-beda lulur Teungku. Hana masalah. Itanyoe agam adak ijo-ijo, tak na nyang galak. Tenang tau awak nyoe, tapi meunyoe inong ijo. Kalian, kalian adék-adék lôn, adék-adék lôn. Badan tumbon, idong kumang, itam, rebon awak nyoe. Sigoe nyoe klakson, tet sigoe klakson. Kana ureueng kalon. Kana ureueng kalon. Walaupun rebon rental. Na ureueng kalon. Tenang dah kalian. Jangan peduli kalian hancur muka kalian di laut sana. Masih ada bidadari-bidadari yang sedang menunggu kepulangan kalian. Tenang dah awak nyoe. Tak aju. Kerja. Tak aju péng. Kali kujo jak ngon bot nyan Teungku, han teuh jimeungkot Teungku. Mita bot laén. Hai tem pakat Teungku, paksa. Meunyoe peureulée, yue bloe bot bak ayah saboh. Iyah lôn hana péng Teungku, yue mutang. Kok jih awak nyoe beuna keureuja. Bék isi yue mutang ayah keu nyan. Keureuja, keureuja, keureuja. Sabab keu nyoe, kalau Allah berkehendak, tak ada yang tak mungkin. Dari seorang yang paling bawah bisa Allah angkat menjadi orang yang paling atas. Sidroe ureueng nyang paleng kaya di ateueh bisa Allah jerumuskan ke jurang kehinaan, yaitu kemiskinan di masa yang akan datang. Itu kemauan Allah. Ilôn Teungku hai ku useuha lé Teungku, si hana kaya lôn Teungku, hana seunang lôn Teungku. Ilôn dari nek lôn cit ka lagée nyoe udeb Teungku, yah lôn lagée nyoe, nek lôn lagée nyoe, nek lôn daripada nek lôn lagée nyoe cit, nek lôn daripada nek nyoe lagée nyoe cit. Muda lôn tanyong-tanyong bak nek-nek lôn nyang laén Teungku, nek-nek lôn nyan lagée nyoe cit udeb Teungku. Hana peue kukarat lé Teungku cit. Oh ndak, jangan kayak gitu. Nasib itu tak sama. Takdir itu berbeda. Cuman waktunya saja belum tiba. Usaha kalian. Udah semangat, usaha. Ilôn Teungku bot nyang le raseuki Teungku, kon bot nyang le raseuki kuikot lôn Teungku. Meunan kuikot lôn ka hana raseuki lé Teungku. Biasa Teungku meuton-ton ipuwoe eungkot, meunyan kutamong lôn Teungku bék sikan bibeur hai teumé Teungku. Cit hana raseuki lôn Teungku, bék meunan. Jangan kita peto Allah Taala. Ndak boleh kayak gitu. Jadi kiban cara Teungku, jak. Teuingat awak nyoe satu cerita, nyoe ulang kaji tanyoe biôk. Na saboh cerita. Dilée, dulu, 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 nyoe dulu. Ada seorang anak dayah, aneuk dayah, woe gampông ka 15 thon di dayah, kon ka wajar woe gampông. Umu 15 tamong u dayah, bak SMP, kemudian woe 15 thon ukeue. Ka umu 30, barô woe gampông. Trok u gampông ka lheueh seumeubeuet i dayah woe gampông. Tanyoe aneuk dayah watée woe u gampông nyoe adék mang cak gak meukarat yo. Keureuja cak hana tem jok keu tanyoe. Igoe ipike tanyoe mangat that aneuk dayah nyoe. Raseuki mudah, geujamin lé Allah Taala. Padahai rukok lam puténg, lam asbak ka habéh puténg tapeusapat. Dah, na aneuk muda nyoe woe. Rukok bak mak, rukok bak ayah, lakée keureuja, keureuja bangunan, bang. Ban jok lôn keureuja, bang. Keu lewat keureuja bangunan teungku, teungku hana cocok mak seumén, ancu jaroe teungku. Teungku geusayang lé Allah Taala, raseuki teungku cit ka geujamin lé Allah Taala. Bék keunoe teungku nyoe, keunoe bah keu buet kamoe. Ata tanyoe dong tanggong raseuki awak nyan hana. Ha. Adi ka siuroe dua uroe lhée uroe sibuleuen di gampông hana keureuja. Rukok ka mulai putôh-putôh. Ka 2 buleuen di gampông hana keureuja. Ureueng maté pih hana. Meunyoe na ureueng meuninggai kon seulamat biôk. Enteuk dah hana peue laén, enteuk sama-sama diyah kon kana cit. Sabab tanyoe geujok raseuki lé Allah Taala hana teuntée. Gob musibah tanyoe raseuki. Geunyai jih. Gob meucre. Janda raseuki. Geunyai cit ka lagée nyan jih cara geujok lé Allah Taala. Sayang Tuhan hana doa tanyoe. Dah? Ayo. Tadi hak iteun lé aneuk muda nyoe peugah keu bak mak. Mak. Mak peukawen lôn, mak. Jra dak lôn udeb lagée nyoe, mak. Lheueh péng tan inong tan mak peukawen lôn. Lheueh péng tan lakée meukawen lom, ka meunyek-nyek dak. Makanya nyoe adék-adék lôn nyang muda-muda, adék, kalian apabila nanti ingin menikah, jangan kalian minta nikah pada ayah kalian. Bék lakée meukawen bak ayah. Bak soe cit, bak mak lakée. Meunyoe bak ayah lakée meukawen, maté rasa tadeungoe jawaban. Sabab ayah tanyoe kon geupeuseuleusoe masalah ngon akal. Geupike ukeue. Hana geupike jinoe ukeue. Sikalon yah tanyoe pakon jeuet deuh tuha, tuha gobnyan daripada umu pakon, karena ukeue geupike. Ukeue. Ilôn dak jeuet 20 thon ukeue aneuk lôn bék lagée lôn. Gobnyan kalon teuntée trok 20 thon. 20 thon ukeue ka geupike. Nyan duek, inong han. Uroe nyoe keusingoh beungoh, singoh beungoh keusingoh, singoh beungoh keusingoh, lagèe nyan nyoe. Nyan dah lagi. Lumrah lagèe nyan. Meunyoe yah tanyoe geuseumike, geuseuleusai masalah ngon akal, ukeue. Lakèe bak yah tanyoe meukawen. Yah, lôn nyan aneuk meukawen. Manyak keuh mantong. Ya, aneuk sijih bali meukawen ka itu maleuek keudeue kah? Keureuja kok lagèe gok, keureuja, lheueh keureuja baru kawen. Ma meunyoe nyoe jawaban han maté rasa tanyoe. Tapi mak tanyoe ngon perasaan. Mak, nyoe neuh. Lôn keuneuk meukawen, Mak. Uma neuh ubit dah ka mantong. Gohlom trok masa kah, Mak. Aneuk mak cék jih imuyueb lôn umu, Mak, ka dua boh aneuk. Lôn gohlom bak lôn meukawen, Mak. Man na péng kah? Paléng nyang geuseuôt lé mak nyoe. Man na péng kah? Siteungoh ka na, Mak. Man siteungoh teuk? Mak lakèe bantu bak ayah. Meunyoe ka jeuet bak mak tanyoe, insya Allah yah tanyoe ka jeuet. Pakon? Yah tanyoe yo keu mak tanyoe. Macam-macam yah tanyoe. Ras terkuat di dunia nyoe keuh nyoe. Rata-rata lakoe yo keu inong. Adak beuraya badan, misé ha. Takalon meurumpok yo tanyoe ngon inong layé. Layé. Pistol geumat, tum, tum, tum. AK-47, M16 geumat. Meunyoe ngon inong, cayé tanyoe. Teungku lagèe nyan jih. Meunyoe ateueh mimbar, lagèe nyoe, lagèe nyoe, geupeugah lagèe nyoe, lagèe nyoe, lagèe nyoe. Meunyoe meurumpok ngon inong, ujoe boh. Nyan deungoe lé inong tu, habéh lom deungoe. Ban tapeugah lagèe nyoe, pada kala tu muka, oh. Yah tanyoe, yo gobnyan keu mak tanyoe daripada keu Tuhan. Jeuet geutinggai seumayang demi geupeuseunang até mak tanyoe. Nyang keu tanda anda, ujoe kalon, na paté, ujoe kalon. Lom biôh lom peugah, nyan terjemah sidroe-droe jua. Dah. Nyoe kali tapeugah bak mak tanyoe, teuk malam watèe geuéh ngon yah tanyoe. Nyang geupeugah lé mak tanyoe. "Eh, maté lampu-lampu, eh." Lagèe, eh. Nyoe mak tanyoe kalon blah deh, yah tanyoe kalon blah deh, cit pupok rung awak ah. Nyan lam seupôt ah keu meusah awak ah. Na bahasa isyarah awak ah. Bèk tanyoe Iblih hana jiteupeue. Ayah hai. Keu lé mak nyan. Lagèe su rimueng meucupet nyan na. Aneuk tanyoe nyang nombor dua lakèe meukawen. Sang ka jeuet tapeukawen. Ka 28 thon umu. Kheun lé yah tanyoe peue meukawen manyak-manyak. Geubeudôh ju mak tanyoe biôk geubeudôh sikan badan. Geupeukeue ju yah tanyoe. Itanyoe nyoe rayeuk that meukawen ngon lôn. Meu-SMA hana tamat, teukarat meukawen. Nyoe ka bak aneuk ka hanjeuet, yah nyoe blek-blek meudan teupot aneuk. Putôh dah yah tanyoe ngon mak tanyoe. Peukawen nyoe ka jeuet peukawen na. Daripada meukawen keudroe jeuet. Si aa imai inong gob, aneuk inong gob jeuet. Paléng peugah lé yah tanyoe. Mai lakèe meukawen, péng ka na bak jih. Siteungoh ka na bak jih, seuôt lé mak tanyoe. Ka seuuem mak tanyoe panas, lam kipah angén seuuem. Siteungoh ka na bak jih. Man siteungoh teuk bak icok. Man keupeue cit ayah ai? Mai lôn hana péng. Nyan leumo nyang pijuet-pijuet nyang rak-rak itak lé geulanteue peuet boh ha. Peubloe keudeh, peukawen aneuk. Tapeusapat, peusapat, peusapat, maté, pajoh lé tanoh, habéh. Nyang aneuk tapeukawen, peukawen. Paléng yah tanyoe peue kheun, nyoe ka jeuet bak kah, ka jeuet, laju lanjut. Tanyoe meunyoe ka jeuet bak mak tanyoe deh, insya Allah yah tanyoe nyan sibak rukok teuk seuleusai. Nyoe kheun lé awak nyan, awak nyan peue? Sibak rukok luwa nanggroe, merdeka. Iék tsunami habéh. Biet-biet merdeka tanyoe. Alah, oi. Ilôn watèe nyan mantong ubit, lôn mantong SD, lôn watèe karu-karu GAM mantong SD. Akhirnya. Dah. Nah, tu. Oh, watée damai ka SMP ya. SMP. 2004 itu sudah di dayah saya. SMP. Dah lah ya. Nyoe peue nyoe? Oh, aneuk muda pun nyoe lakée meukawen bak yah, bak ma. Mak, peukawen lôn, Mak. Meunyoe han silap lôn singoh, Mak, hék mak didik lôn, ibapo kupiah, ibapo ijakong, roh kumé aneuk gadih gob singoh, Mak. Lagak-lagak that aneuk gadih nyan. Mak, peukawen lôn. Pokoknya mak peukawen lôn, Mak. Oke, ndak apa-apa, baik. Nanti ayah ngomong, mamak ngomong dulu sama mama ayahmu. Jeuet. Jadi, mak aneuk muda cit ureueng hana, rumoh papeuen mantong. Malam marit ngon ayah. Aneuk nyan lakée meukawen. Jeuet, nyan lakée meukawen ka keuh, meunyoe hana péng, mita-mita, tak usaha, meukawen ju. Mang ka 30 umu ka jeuet na. Meunyoe 40 teungoh na takot hana soe nak su lé. Jeuet. 30 ka jeuet. Ka jeuet, kawen. Akhé singoh beungoh tanyong lé mak. Neuk, peue kana calon bak kah, peue mak mita calon keu kah? Sabab 2 buleuen barô i gampông, kah hana calon lom. Peue kana calon bak kah, neuk, peue mak mita calon keu kah? Peue seuôt lé aneuk, kana calon bak lôn, Mak. Bagah dak kau ka teumé? Mak, pane treb buet nyan. Mak jak kalon ju. Soe? Aneuk bapak pulan. Aneuk ureueng nyang paleng kaya lam gampông nyan. Aneuk juragan. Aneuk ureueng nyang paleng kaya lam gampông. Nyan yue jak kalon. Ban jipeugah nyan bak mak, ilap lambung mak ai. Keu lé mak ai. Keu lé mak watée nyan. Neuk, bék ngon nyan hanjeuet. Nyan ureueng kaya meutuwah, han trok reunong ngon tacot, han trok reunyeun ngon taék, tanyoe ureueng hana neuk beukaté droe kah. Ngon nyang laén-laén hanjeuet neuk, nyoe aneuk mak cik mak na ideh ban iwoe cit di meurudu, di meurudu ideh na cit ban iwoe i dayah jeuet, jeuet. Ilôn han mak, ilôn pokok ngon nyan, meunyoe kon ngon nyan bék lé. Nyan ureueng kaya neuk, ureueng kaya mak keu lé aneuk. Kaya mereka itu di dunia, mak. Watée tamong lam kubu sama ngon tanyoe cit. Ngon lhée lapéh ija kapan, tanoh keu bantai, papeuen keu reundak sama, mak. Tak ada dia bawa satu ban mobilnya ke dalam kerendanya, ndak ada. Hana imé meuh keu dalam maté-maté, mak, sama tanyoe, mak. Cuman tanyoe kadang mak ureueng hana nyoe, ureueng gasien. Suuzan kita kepada orang kaya. Kadang ureueng kaya gleh até kadang geupreh tanyoe untuk jeuet keu meulintée gobnyan. Oh, cit. Oh, keuh. Singoh mak jak. Gét. Meunyoe oh singoh mak jak, mak jak ju. Mak kalon ju bék teulat that singoh awai cok gob. Bana padit uroe lôn kalon-kalon jih. Gét. Singoh pakat ayah. Ayah pih teukeujot cit bék deungoe nyan. Eh, tadeujeuk jak, taujoe jak ju ilée. Oh, meunyoe hana teurimong ka keuh. Taujoe jak, tapeuseutôt keu aneuk ilée. Nyang keu aneuk sineuk sabab. Ayah, tanyoe meunyoe tajak rumoh gob kon tamé oleh-oleh. Man tanyoe ureueng hana kon meunurot nyan oleh-oleh, saka sikilo, ruti bonbon saboh. Trok keunan rumoh gob, pintoe, trok rumoh gob, pintoe mantong rab dua kubik papeuen. Pintoe. Keu lé ayah mak, raya that pintoe. Meunyoe ubé noe pintoe soi dalam, soi dalam. Geutok pintoe. Assalamualaikum. Itanyoe ureueng hana nyoe kakak bak jok saleuem tong ka meuri. Cit teupeue je lé ureueng tanyoe ureueng hana. Assalamualaikum. Salam. Buka pintoe. Oh, makcik, makcik piôh, makcik. Gét. Nyan ka lagèe jak tanyoe ureueng hana. Gét. Ha, saka sikilo, ruti bonbon saboh. Meukeupeu makcik mè-mè lagèe nyoe makcik? Hana peue. Hana peue. Mungkin nyoe hana yum bak ibu kadang nyoe, tapi meuyum that bak kamoe. Cok lé ibu nyan, mè bak dapur. Tamong bu, tamong. Lagèe nyan tamong, aleue granit mandum. Itanyoe biasa di rumoh tanoh aleue. Nyoe granit kon deuh tanyoe lah nyan. Keu lé mak, mak, oh, deuh tanyoe lah nyoe. Keu bak ayah hai gèt-gèt meusireuk. Gèt. Akhé bu peue? Duduek bu, ikeu ni. Yue duek. Ha, kalon. Bak duek mantong beda ureueng na ngon ureueng hana. Bak duek. Contoh. Nyoe contoh. Hana kuboh contoh, tapi hana kuteumé duek. Sakét mat hati-hati ni. Ka sakét teuôt-teuôt kalon dong. Nyoe contoh. Contoh. Tapi han kubeudôh lé. Nyoe keuh nyoe keuseumpatan kuduek. Bismillahirrahmanirrahim. Oke, meu'ah ibu, boh. Oke, meu'ah, Pak. Nyoe contoh. Ah, cit kalau keunoe teuk. Allahu Akbar. Alah, hoi, mangat taduek kan. Oke. Oh, nyoe ka jadi piôh, hom. Ha, kalau keunoe. Nyoe meunyoe lagèe nyoe duek ureueng kaya peue ureueng gasien? Sama berarti awak nyoe duek. Sama pikeran nyoe. Meunyoe tanyoe ureueng hana tajak rumoh ureueng kaya, kiban taduek keu nyoe? Na nyang jeungeut lom kaya. Bèk tameusadeue, tamumat han tatijeuet. Meunyoe tanyoe piep rukok bah, meunyoe rumoh ureueng kaya taduek. Ya. Kon lagèe nyoe tamat rukok. Nyoe rumoh ureueng kaya taduek. Ya. Jangan lagèe nyoe. Nyoe pih putèh, nyoe pih putèh, kampung. Ha, kon lagèe nyoe. Hana cit lagèe nyoe. Iban cit, ha, mat rukok tanyoe. Rot rukok nyoe ka meuri. Dah, hana kubeudôh lé, maté han kubeudôh lé. Na keuseumpatan tajak beudôh bak awai lom. Igoe abéh péng mita kursi. Ilôn pré hana kuadu. Ah, rot tanyoe. Anggota DPRK padit abéh. Orang CMM sapo awak nyan abéh mita kursi, tapi na nyang hana teumé cit. Ilôn ata kana, hana kuadu, mangkot. Nah, dah. Keu meu'ah ibu lôn di ateueh boh kudu, ki ieng ka ingop-ngop dah. Lelah ka ibu, lelah. Dah. Halo. Beuôt ie nyan. Beuôt ie. Nyoe hana kujép ie. Awak nyan cit beuôt dah sangka awak nyan keulôn. Ai, tanyoe tajak meujamé kon ibeuôt ie. Ibeuôt ie, jép ie. Ha. Glah rumoh ureueng kaya kon beda ngon rumoh tanyoe. Rumoh tanyoe nyang 16 ribèe silusen na. Nyang panyang na. Nyang keu nyan taboh ju glah. Mam, ureueng tanyoe cit lagèe nyan biasa, kon ibu undang lôn lagèe nyan cit. Meunyoe rumoh ureueng kaya, ujoe kalon glah hai. Nyang geunteng kiieng. Nyang lagèe nyoe, nyang lagèe nyoe, kiban-kiban hana teutu'oh pih. Kemudian ie rumoh ureueng kaya beda ngon ie rumoh tanyoe. Ha kan? Tanyoe kupi teh, teh kupi, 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 kupi teh, teh kupi. Nyang keu nyan dong tanyoe. Ya kan? Nyoe rumoh ureueng kaya na sanger espresso, na jih, na nyoe, na soda badeuk keu inan, na ie janeng keu inan. Na teumasuk ie jahanam na cit inan. Pokok macam-macam ie. Ingat deh, nyoe keu peulajaran. Apabila tajak meujamé u rumoh syedara tanyoe singoh nyang kaya, nyang gasien. Tajak rumoh syedara tanyoe nyang gasien. Gobnyan ureueng hana, geumita kupi, geubot keu tanyoe, geujok keu tanyoe kupi. Ingat, nyoe kupi di rumoh syedara tanyoe ureueng nyang kureueng mampu, jieb beuhabéh. Jieb. Jieb beuhabéh. Pakon? Seunang até syedara tanyoe meunyoe kupi nyan habéh, habéh tajieb. Seunang até gobnyan. Lôn lambung Teungku, jieb ju ilèe, lôn jandeuek barô pike keu lambung. Jieb ju ilèe. Tapi, nyan tapi, meunyoe tajak meujamé u rumoh ureueng kaya, walaupun ie nyan mangat hantom tajieb, bèk peuhabéh. Bèk deuh that klat tanyoe. Bèk meuri that. Kadang teuk iboh ie, teuk hana tateupeue cit hantom takalon ka warna-warni ie lagèe nyan. Ka lagèe pelangi. Ie janeng na biôk inan, jahanam biôk, soda badeuk biôk, iboh susu, kemudian campu mandum. Meunan tajieb, bismillah, pun mak mangat dah hantom kujieb siumu udép lôn. Hantom kujieb. Nyan bèk enteuk lagèe nyoe. Buak, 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 bèk lagèe nyan. Malèe tanyoe. Simangat-mangat ie siteungoh tinggai. Walaupun watèe woe kutakalon lom keunan. Dah, awak nyan duek, ka jeuet duek. Mak aneuk muda nyoe inoe, ayah inoe, kemudian mak ureueng kaya inan, kemudian ayah inan. Jeuet duek. Beukupi, jak jeuet. Tanyong lé ibu nyan. Lé peurumoh ureueng kaya. Jadi, teukedatangan makcik keunoe hantom nangka nyoe makcik, peue tujuan makcik? Oh, lagèe nyoe. Pertama sekali untuk sambung tali syedara, silaturahmi. Yang kedua, ilôn na aneuk ban iwoe i dayah, ka 15 thon i dayah. Rencana jih keuneuk meukawen. Kemudian, lôn tanyong bak jih, iji galak keu aneuk ibu? Meunyoe trok lôn keunoe nyoe, pertama, lôn jak tanyong aneuk ibu nyan ka na nyang tanda. Teuiem watèe nyan ureueng kaya nyan watèe nyan geupeugah, "Bu, seunang that hati lôn, Bu, meunyoe nyoe tujuan ibu jak bak lôn, Bu. Aneuk lôn gohlom na nyang tanda, Bu. Kadang-kadang ureueng laén nyoe han item jak kalon aneuk lôn, Bu, kon peulaén ipike lôn piléh-piléh meulintèe. Padahai ku seumangat, ku seumangat. Dak hareuta hana le meubiôk ka lheueh geutitip lé Allah Taala bak lôn, hana kumita meulintèe lôn nyang kaya. Ilôn peureulèe keu meulintèe jinoe, Bu, jak jeuet kalau bisa beuna lhèe peukara. Nyang peurtama, trok watèe seumayang iteupeue seumayang. Trok watèe deuk iteupeue meumita. Keumudian, meunyoe salah aneuk kamoe nyang jeuet keu inong jih, item didik kareuna aneuk lôn minim that ileumèe agama. Nyan nyang lôn preh-preh meulintèe trok mak sigam nyan untông dak icukèh lé yah, ka raseuki aneuk tanyoe tangoe. Ui, untông tajak, meunyoe hana tajak icok lé gob pri tanyoe. Mampa cit lagèe ipeugah lé aneuk tanyoe. Tasah ngon yah. Alhamdulillah, Bu, meunyoe ka lagèe nyan, Bu, mungkin na karakter nyan bak aneuk kamoe, dak hana le meubiôk, dak hana malem that ka iteumeubeuet siat di dayah, Bu. Alhamdulillah, Bu, makcik, kheun lé ibu nyan. Awak nyoe ayah ngon ayah kém-kém dong. Sabab nyoe urusan nyoe cit urusan mak ilèe, oh. Di lagèe nyoe, Bu, lagèe nyoe, Bu, kon nyoe kamoe peuteuntèe, nyoe ka kamoe deungoe lagèe nyoe, alhamdulillah lapang dada kamoe, Bu. Kamoe ureueng hana, Bu. Kemudian kamoe jak tanyong bak ibu, padit jeuet kamoe mè jeulamè keu aneuk ibu? Untuk supaya kamoe pakat-pakat idéh di rumoh. Kamoe ureueng hana cit. Ha, lagèe nyan. Pike enteuk kan gak-gak dua manyam, lagèe nyan kan. Mau manyam, lagèe nyan. Peugah lé ibu nyan, lagèe nyoe makcik. Jeulamè aneuk lôn ka lheueh kamoe mupakat, sabab nyan sidroe aneuk kamoe makcik, nyan sidroe aneuk kamoe. Ka lheueh kamoe mupakat-pakat ngon yah, hai jeulamè aneuk kamoe, hana le, Bu, seugeunggam mutiara. Bai deungoe seugeunggam mutiara dua goe ilap lambung mak. Ya, hai cit ipeugah cuba mak, ya, oh, ya, oh, ya, oh. Keu lé mak ai preh nyoe, preh lé. Inoe keu ureueng inong nyoe walaupun rot teutap ibeudôh. Walaupun terasa tak ada, teutap geupeudeuh cit. Emang meunyoe bak peuteun ureueng inong leubeh. Beda ngon agam. Agam nyoe han keu han ju. Inong han. Nyek, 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 dah. Dah. Oh, alhamdulillah, Bu, ka lheueh kamoe deungoe, Bu. Berarti padit nyoe, Bu, seureugam peue nan inoe, Bu? Seureugam mutiara, makcik. Oh, alhamdulillah, seureugam mutiara. Ladé, bèk seureugam meusineuk hantom kukalon dari nèk lôn, dari nèk lôn. Ka jeuet, Bu, nyoe kamoe woe ilèe, kamoe pakat-pakat ilèe, padahai pakat cit hana lé, ya. Mampu dah pakat, meusineuk dan dah pakat. Kamoe pakat ilèe, pakat peugah mantong. Insya Allah meunyoe jadèh buleuen ukeue kamoe hadir keunoe, Bu. Tapi meunyoe hana jadèh, Bu, insya Allah hana deuh lé bulèe mata lôn keunoe. Kuak woe, Bu, gèt. Hana neujép ie lé, hana payah lé lambung. Beurangkat woe. Iya hai, hana tupat lé deh jak deh woe. Mak ai watèe iwoe pèp-pèp watèe nyan bak yah, yah deungoe tok. Peugah aneuk kureueng aja hana utak, peumalèe-malèe ureueng tuha nyoe. Ka tapeugah bèk ngon nyai nyan cit iyue. Nyoe lagèe nyoe, ai nyang inong laén dum meutamon inoe lam gampông, inong nyoe cit iyue. Aneuk watèe cit ka ipreh di rumoh, preh keusimpulan. Preh jawaban. Meunan trok u rumoh mak ai ka sép hék ijak, hék umpet pèp lom. Meunan trok u rumoh geutok pintoe, keumudian buka pintoe, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam," ikheun lé aneuk. Meunan tamong mak nyan ju itanyong lé aneuk. "Kiban mak, iteurimong lôn mak?" "Ma aku." Aku peugah bèk ngon jih, ngon nyan cit ka karat. Peugah nyan ureueng kaya kon leting tanyoe, kon hak tanyoe, han trok reunong tanyoe, han trok reunyeun tanyoe ngon taék, keunan cit kayu. Ka peumalèe-malèe lôn kah ngon ayah kah. Hana akai kah. Kujok bak beuet kah beuna akai kah, hana kateupeue kah. Ka peumalèe-malèe lôn. Keujeuet mak hana geuteurimong lôn mak, hana geuteurimong. Kon hana iteurimong. Iteurimong ka. Meukeujot cit mak, meuhai jeulamé meuhai. Apa diek jeulamé mak? Seureugam mutiara. Mutiara meunyoe seureugam padit iyum mak. Tapeubloe ulée kah ngon ulée ayah kah han sép péng. Bék kayue lé nyan keunan, malée lôn. Mak. Bék meunan, mak. Allah Maha Kaya, mak. Mak ai ka ilap. Aneuk mantong ipeugah lagée nyan. Mak, Allah Maha Kaya, mak. Neuk, ka kuteupeue meutuwah Allah Maha Kaya, neuk. Tapi kah gasien. Ka teupeue kah? Kah gasien. Ban lé mak, mak lagée hana yakin keu Tuhan keudeh. Keu lé mak kai beudôh mak kai ilap. Ka deungoe beugét nyoe, meutuwah. Imak dak hana treb lagée kah bak dayah na cit siat mak duek bak dayah. Na treb. Meunyoe hana yakin mak keu Tuhan meutuwah hana lahé kah. Nyang model ayah kah yakin kah lahé kah? Ya, keunyoe-keunyoe. Yakin mak keu Tuhan meutuwah. Cuman peureulée kah teupeue. Raseuki nyoe memang dari Allah Taala beutayakin, tapi Allah geujok meulalui seubab nyoe, seubab. Meunyoe na bot yah kah meu-15 boh. Na pukat kadang meu-30 boh. Mungkin ngon nyan bot nyan jeuet keu seubab geujok seureugam mutiara. Tapi nyoe yah kah keureuja bak bot gob. Na ka teupeue kah? Mak. Mak, peumeu'ah desya lôn, mak. Yah, peumeu'ah desya lôn, yah. Kon tujuan lôn peumalée mak uroe nyoe, mak. Kon tujuan lôn keu peulaén, mak. Lôn jana lôn useuha, mak, supaya teumé lôn ikot sunnah Rasulullah. Kon tujuan lôn peumalée, mak. Mak, peuamphon desya lôn, mak. Mak, peumeu'ah desya lôn, mak. Mak watée peugah lé aneuk lagée nyan, ka imo, mak. Ah, meu'ah jih nyan, mak. Na mak gasien lagée nyoe ngon ayah kah hana meuteumé kah meukawen. Padahai kah aneuk sidroe kon peukalakée beuna mak, keuadaan kamoe ka kalon keu yah kah bak meumita, hana teupeue beungoh, hana teupeue seupôt, teutap geumeumita cit. Tapi ét noe kadar raseuki geujok lé Allah Taala kah peumeu'ah cit desya mak, hana teumé peumak peubahgia kah meutuwah. Gét mak, mak hana salah mak. Ipike lé mak, ka aman. Nyang ka lheueh lakée meu'ah. Kheun lé aneuk lom, "Mutiara pat iduek, mak?" Diulang lom. Teungoh mo mak iteuiem. Kheun bak yah hai. Neupeugah siat hai kuteun ni. Enteuk ku hamok ma jih enteuk. Neupeugah sigoe pat iduek mutiara. Galé yah. Yah mantong slow tanya. Meunyoe méuh lam gunong, lam batée. Meunyoe mutiara bak teungoh laôt. Jadi nyoe bak teungoh laôt kiban cara tacok yah. Ka ilap yah hai. Cit ka dari bunoe kon keunong dot yah hai bak mak. Nyoe lagée nyoe ma neuh. Dak tanyoe dak ilap jih. Kheun lé yah lagée nyoe. Neuh. Mutiara nyan bak teungoh laôt i dalam. Hana cara cok meutuwah. Nyoe tanom han sép napah maté. Jih han tateumé nyawöng abéh. Oh, bak teungoh laôt, ya, bak teungoh laôt. Ajeut, makasih ya jawabannya. Geujak u likot mo cok plôk cét. Peu drom, drom, drom cét, drom, drom, drom cat. Drom cat ya. Start Honda beurangkat ju binéh laôt. Binéh laôt jak. Doa mak. Ho ka jak, kuat minta mutiara mak. Kheun lé mak ka ilap aneuk tanyoe. Oi, tajok bak beuet supaya sadar nyoe kon sadar, ya Allah ya Tuhanku, paki untông aneuk lôn, ya Allah. Nyoe bi-bi inom maté. Nyang muda jai tumpang Honda nyan jak binéh laôt, jiuko ju toh binéh, toh teungoh. Peugah lé ayah lôn bak teungoh laôt, entang toh teungoh, jiuko ju. Nyoe teungoh. Jiteuingat peue, "Man jadda wajada," soe sunggoh-sunggoh pasti dan yakin dia kepada Allah, pasti Allah akan membantu hambanya. Nan trok itôn ju bak laôt inan, ipeuleukot ju laôt, ipeuleukot laôt, iseuet laôt, iseuet. Ipeudada inoe ibu bapak nyoe tapeusapat ureueng pungo mandum. Ureueng pungo tapeusapat mandum. Nyan tajok pluek saboh-saboh tayue seuet laôt item. Ureueng pungo item. Nyoe seuet, makon leubeh nyoe ngon jih. Bismillahirrahmanirrahim. Man jadda wajada, man jadda wajada, man jadda wajada, man jadda. Itu. Nyoe gohlom icok jih ka habéh tron, nyoe gohlom icok jih ka habéh tron. Bak-bak sot ie na. Ilewat ureueng kalon, peue ka peubuet nyan? Man jadda wajada ya wa, man jadda wajada, man jadda. Iji nyan dah bak bah ai, man jadda wajada. Man jadda wajada, man jadda wajada. Ikeu lé mak watèe nyan bak yah cit nak kalon aneuk lé. Pat ika ho. Seutôt lé yah, bai kalon lé yah nyan neuk kawoe neuk, man jadda wajada yah, man jadda. Yah payah woe, peugah bak mak, ngon man jadda wajada nyan. Trok mak keunan jak intat bu jok bu. Dari beungoh trok seupôt, lumayang luhô, lheueh nyan isambong lom, mayang asai isambong lom, mayang maghrib isambong lom. Kemudian lheueh nyan seumayang isya isambong teungoh malam, ka hék teungeut inan. Kemudian singoh isambong lom. Ukuran ureueng ka abéh peunoh bak binéh laôt jak kalon jih. Itanyoe sibak cah jih takalon nyang aneh-aneh. Nyang agak-agak ilap ureueng bacut nyan jih takalon na. Meususon ureueng keunan. Ka jih keubarang antik bak tanyoe. Na nyang mé, ureueng nyang jak na nyang mé aneuk lom. Peugah bak aneuk, "Ikah dak ilap-ilap kah bèk trok tingkat jih, boh." Utak taku kah bèk malèe-malèe tu. Dah. Ijih hana peduli. Man jadda wajada, man jadda wajada, man jadda wajada, man jadda. Di hari ketiga, selesai asar, ternyata Allah mengabulkan permohonan pemuda ini. Lheueh asar, malaikat, kheun Allah Taala, "Na lôn, ya Allah." Droeneuh bumoe keudeh, peudada Bireuen. Iji ya Allah, peugah bak eungkôt daerah peudada siat yue minah u Banda Aceh. Lôn keuneuk putôh laôt, na hamba lôn yang begitu yakin dia butuh mutiara, ingin mengikuti sunnah Rasulku. Dia butuh mutiara, keuneuk lôn putôh laôt. Ha, awaknyoe jijak mita mutiara. Lah, eungkôt, yue minah keudeh, meunyoe keuneuk seulamat. Sibuk troh malaikat, malaikat hana protes. Tron, dong malaikat. Laôt na. Oh, inan laôt. Pat laôt? Inan. Dong inan bak teungoh na. Hôi eungkôt lé malaikat geuhôi. Para ikan semuanya, tron teungoh siat na pengumuman. Beudôh eungkôt todak, jeurubok, cualé, kota logiing, bing, geuteum. Geuteum adalah laôt. King crab. King crab Alaska, Teungku, na ijak keunan uroe nyan. Jinoe king crab kon ka na di Banda Aceh kah? Tahu kalian kan? Tapi meunyoe han sép péng bèk duek inan. Kanjai tanyoe. Tanyong ilèe, "Bang, king crab nyoe padit yue meusaboh?" Ha, tanyong ilèe. Bèk péng, bèk mé péng 500 untuk duek inan. Pakat ngon lam, king crab mana? King crab, péng 500, tinggai KTP nyoe inan tu. Pak Sidik. Lôn sebetulnya na undangan cit uroe minggu nyang keunan bak keudè. Bak lôn bak Kupi Nanggroe juga bertemu dengan beliau. Insya Allah mudah-mudahan berkah usaha beliau. Ya, hantom-hantom takalon. Na nyang peugah awak, na cit nyang peugah nyang kurungkong. Itu hantom kukalon cit kurungkong lagèe nyan. Nyang panyang na gaki. Peugah bing Alaska lé peue, pokok jih lagèe nyan keuh bing Alaska. Alaska lé pat lom kutupat dan. Pasal lôn lewat Meurudu wék wi nyang keunan Alaska. Dah. Tika bih teungoh mandum eungkôt, peugah lé malaikat. Malaikat, "Eungkôt." Kheun lé Allah Taala, "Awak nyoe yue minah siat keudeh u laôt Banda." Peue jeuet malaikat? Allah keuneuk putôh laôt. Peue keuneuk kiamat malaikat? Hana. Mangka jeuet cit geuputôh laôt lé Allah Taala? Kheun lé malaikat. Tunyok bak ureueng teumeuseut. Kalau lé eungkôt mak teungoh teumeuseut. Kheun lé eungkôt watèe nyan. Malaikat, bèk ilèe bah kamoe meudoa bak Allah Taala. Jeuet, doa bak Allah Taala. Ya Allah, bèk neuputôh laôt, ya Allah. Apa hajat pemuda nyang mencari mutiara, biarkan kami yang mengantarnya ke tepian, ya Allah. Geuteurimong doa eungkôt watèe nyan lé Allah Taala. Dah, dan dah. Akhé jih, jak mita eungkôt, jak mita lé eungkôt. Pak keuchik eungkôt watèe nyan, buhôi ketua pemuda eungkôt. Mangat, mangat, nyoe mangat bagah umpung, mangat bagah pan, padahai hana keuchik eungkôt. Nyoe bagah-bagah umpung. Kheun lé pak keuchik eungkôt. Ketua pemuda? Na lôn pak keuchik. Pakak na aneuk muda siat mita mutiara sineuk sapo meuyak binéh deh. Jih na hamba Allah deh nyang peureulèe mutiara. Keuji na, ji bola mutiara, keupeue kamoe jak mita? Meunyoe hana kajak mita lé awak kah hanteuk, Allah geupeutô laôt. Meunyoe ka geupeutô laôt, kong kah hantom maté, mama geukeumah hana geuteupeue kah? Oh, jeuet lah, nyang that, nyang mita. Mita mutiara, akhirnya diantar satu-satu. Meunan trok bak binéh, eungkôt hana itu'oh jok. Nyoe meunyoe lewat tajak ngon tanyoe icok, maté cit. Akhirnya ibu bapak ipeuduek keu lé eungkôt bak teumpat iseuet nyan, bak teumpat lôk nyan. Watée iseuet nyan kon lôk. Peuduek inan seram. Watée iseuet lé aneuk muda, bruh mutiara. Seuet lom, bruh mutiara. Srup, bruh, lhèe goe seuet. Ka sép. Hana iseuet lé. Hana congok, meunyoe tanyoe, ngon nèk tanyoe tamèk keunan. Na congok, meunyoe gohlom habéh gohlom jih. Lhèe goe geupeusapat segenggam mutiara. Cukup. Nyoe makna lôn cerita masalah nyoe kon nyoe, nyoe hana lôn teumé lam kitab cerita, gurèe cerita bak lôn, lôn cerita bak awak nyoe, awak nyoe patéh-patéh han ka keutan ni. Kan lôn paksa awak nyoe patéh. Lôn keuneuk lôn peugah inoe, cerita ini jangan kalian ambil contoh. Nyoe keuneuk kupeugah. Bèk singoh mita trom cèt, jak cèt, jak seuet-seuet laôt. Nyan ibu-ibu bèk telepon lôn. Nyoe Teungku kon aneuk lôn kajak seuet laôt, Teungku deungoe beurita, Teungku beuglam ceuramah, Teungku jak seuet laôt, Teungku. Nyan bèk lôn telepon. Toh cit Zainal Abidin Banda Aceh telepon. Nyoe cerita nyoe keuneuk kupeugah peue? Kalau Allah berkehendak, tak ada yang tak mungkin. Usaha kalian. Usaha kalian. Tawoe bak sot lom, woe bak sot lom. Nyoe hana lahé Nabi nyoe teuk. Umak. 15 minèt teuk ék awak nyoe duek. Ya. Hai lé. Dikah, nyang keudua, meunyoe na tanyoe aneuk gadih di rumoh, kheun lé Nabi bagah-bagah meunyoe na ureueng teuka yue peukawen. Tapi kalon-kalon cit linto nyang trok, bèk teuk pancuri tujoh. Salin peue nyang na. Kalon-kalon cit. Dah. Kemudian nyang keulhèe peue Teungku? Nyang keulhèe geuyue peubagah lé Nabi peue? Meunyoe na ureueng meuninggai, bagah-bagah peukubu. Pakon? Karena ureueng meuninggai nyan teungoh ipreh lé teumpat. Teungoh ipreh lé teumpat. Yaitu alam barzakh adanya. Lôn aneuk lôn di Medan Teungku, kemudian mak meuninggai, kemudian lheueh nyan ilakèe tunda Teungku, peukuburan Teungku. Geuh nyoe kakak ibu abang adék lôn tuan ban bandum. Nyoe jeuet keubleuem lam keuluwarga, lam gampông. Nyoe kadang malam meuninggai, bistée bak aneuk di Jakarta, kemudian lheueh nyan aneuk woe, peugah lé aneuk, "Bèk peukubu ilèe sigohlom lôn trok." Nyoe hana peudeungoe. Peukubu ju. Preh sarang jak. Nyoe abang-abang lôn lagèe nyan cit. Abang-abang, nyang kalian punya kalian jauh di rantau orang, bang. Ni dengar, kadang na nyang live malam nyoe. Kadang na nyang live. Lagèe nyoe, bang. Meunyoe teukeudi sayang tanyoe keu ureueng chik tanyoe, biarkan ketika dia meninggal dunia dikebumikan terus. Adak trok dak tanyoe keunan han udép cit lé ureueng chik tanyoe. Ilôn keuneuk kalon ureueng chik lôn nyang keuneuk lheueh Teungku, kalon ureueng chik keu watèe maté. Watèe mantong udép. Saweue sigoe-goe. Kirém beulanja. Telpon. Pulang tengok. Nyoe watèe udép han tadak saweue, ka maté tayue preh bak awai lom. Taingat kah kalian? Nyoe makin seungsara ju mangat bagah. Lam kubu. Ngon ayue preh lom. Nah, dari itu ngomong baik-baik sama adek kita, ngomong sama baik-baik sama abang kita, "Bang, sayang kita sama mak, bang." Nyoe meusudah peukubu jinoe, bang, dari beuklam mak, bang, teumpat nyang ka geupreh. Lagèe nyan, ilôn dilèe lagèe nyan cit kakak. Ketika meninggai almarhum ayah, adik jauh di kota Caneh sana, minta dia ditunggu. Lôn peugah bak adik, "Dek, sayang tanyoe keu ayah, dek." Dari semalaman hari. Sementara roh ka hana lé, nyawöng hana lé, tapi mantong inoe di donya, sementara ayah sedang dinanti oleh tempat pengistirahatannya. Nyoe kamoe peujak ju, dek, ka kawoe ju. Enteuk bang peungon kajak bak kubu. Kagèk bang, kiban meunurot bang ju. Meunoe selesai. Tapeugah beugèk-gèk bak adék tanyoe. Tapeugah beugèk-gèk bak bang tanyoe. Insya Allah, dengan demikian kakak, selamat ureueng chik tanyoe, dak jeuet bèk trép that lam donya nyoe. Lagèe nyan. Dah ya. Jadi meunyoe teukeudi na ureueng ka meulinggai, bagah-bagah peukubu. Meunyoe meulinggai beungoh, cot uroe bukon lam kubu. Meulinggai cot uroe, leuhô, lheueh leuhô, lheueh seupôt, seupôt bukon lam kubu. Meulinggai seupôt, lheueh asar, lheueh isya bukon lam kubu. Meuninggai lheueh isya, hana peukarak keu kubu. Teungoh-teungoh malam bèk keu kubu. Seubab lam kubu, laén-laén inan. Inoe pat perkuburan binéh laôt. Nah, inoe meunyoe teukeudi meuninggai teungoh malam, awak nyan peukubu ju malam nyan. Han kan? Preh beungoh kan? Nah, preh beungoh ilée. Hana peue yue kubu teungoh malam. Meunyoe teukeudi tanoh nyang takueh jeuet, takot teutôp keu ronda gob. Sabab lôn na peungalaman, sabab lôn idéh kakak ibu di gampông, di gampông lôn idéh, lôn iduek, lôn na pangkat di gampông idéh bak desa ketua jiran. Lôn ketua perkuburan. Soe boh teungku anco dak kau. Lôn lakée kong geuboh, lôn lakée. Lôn jak bak keuchik, lôn jak bak tuha peuet. Buet nyang hana gaji bak keuchik peue na? Nyan lôn tanyong. Ketua perkuburan. Hana gaji? Hana. Jadi soe ketua perkuburan? Hana lé, bah hana gaji. Lôn ketua perkuburan. Mulai uroe nyoe, lôn ketua perkuburan. Gét. Jadi perkuburan tu meunyoe na ketua jih kon gleh, bersih dia. Hana mumpung bui. Nah ya, ilôn bu kakak, ilôn galak lôn duek bak perkuburan nyan, galak lôn. Meunyoe na lôn i gampông, setiap Jumat itu tak pernah libur, saya tetap ke perkuburan. Nyaman lôn inan. Tak tabaca-baca Yasin, na meusiat taduek-duek, na meusiat nyaman. Hana karu, ma awak pih hana imarit. Ma meunyoe imarit awak pih hana jadi duek inan. Bab tabi saleuem awak nyan koi seuôt. Hai, nyan. Assalamualaikum ya ahlal qubur. Wa ana bikum lahiqun. Meunyoe seuôt, "Waalaikumsalam," ikheun dari binéh kubu. Hana dijeuet tamong lah. Taloh hana dijeuet lé, bèk awak nyoe mulod hana dijeuet tamong lé. Hana seuôt, mah, awak nyan seuôt, cuma hana dideungoe bak tanyoe, awak nyan ikalon, cuma hana deuh tanyoe, keu nyan. Ma untông cit hana deuh, meunyoe deuh pih han idaduek inan. Dah? Pernah satu ketika, na ureueng meulinggai, ilôn meunyoe na ureueng meulinggai, ilôn telepon lé awak nyan, na aneuk muda padit droe, nyang tem-tem kubu nyan, pakat, biasa enteuk bloe rukok, bloe ie. Ilôn nyang kubu pun biasa meunyoe na, telepon lôn, meunyoe na lé gampông. Jinoe ka jareueng i gampông na telepon-telepon lé. "Assalamualaikum bang," "Waalaikumsalam," lôn peugah. "Nyoe na ureueng meulinggai, pat takubu bang?" Peugah kan, "Pat entang takubu." Lôn kalon ju soe nyang meulinggai nyan. Meunyoe kira-kira hana seumayang, kuyue bak binéh-binéh deh kuyue. Binéh-binéh pageue. Tang nyan jih, taho sabe-sabe jih nan. Peugah nyan. Nyoe walaupun teuk nyang lapang na mantong bak teungoh kan, keudeh, nyoe brah jih. Bang bak teungoh na lapang, brah jih kaku, nyoe laén, brah jih kaku. Nyoe teumpat awak laén mah teungoh. Makanya ureueng kubu inoe kan beumuphom. Tapi bèk tapeugah, nyoe hana seumayang, blah jih tapeuduek, anco tanyoe. Bèk awak nyoe seutôt lagèe lôn yue peugah lam pidato awai nyan. Ha, taboh jirat dua boh. Ureueng seumayang, ureueng hana seumayang. Nyan tameutak tanyoe nyan. Di kiban cit cara jih, bèk deuh. Tapi tapeujalan buet nyan. Cara jih kiban? Watèe meulinggai kalon. Si meusigoe hantom deuh bulèe maté bak meunasah. Brah jih. Lagèe nyan. Pakon bak binéh yah lôn teungku, leubeh paih inan. Di tameurot-urot ju. Untuk meuninggai sidroe teuk nyang lagèe yah kah inan cit, lagèe nyan. Lagèe nyan ju jih, ju lagèe nyan. Nyoe teukeudi tapeuaséng ju kubu, ya sah parang lé aneuk, uci tanom yah lôn inong kutak mandum peugah hai. Man tanyoe teungku ho taplueng. Meujadi jakong. Neulitak peue nyang na. Adi, pernah watèe kueh kubu nyan teukueh keu reunda. Pernah watèe kueh kubu teukueh ija kapan. Ma meunyoe malam takueh kubu teukueh ija kapan, ék seulamat tanyoe? Pup iteubiet ija kapan. Ban talông ngon seudeh, tarek balek u dalam. Tak dong inan. Ilôn maté han kudong inan. Ilôn bak awak nyan ka lheueh kupeugah. Meunyoe malam kueh kubu teukeudi sipeue-peue awak nyan lam kubu, ilôn han kutulông. Na meujana. Padahai kakak inan na. Ilôn kon yo keu hantu. Hana yo lôn keu hantu. Seugan. Seugan lôn sagai. Iji deuh kalon tanyoe, tanyoe han deuh takalon jih nyan nyang sakét that. Dah. Meunyoe teukeudi na ureueng meulinggai, bagah-bagah peukubu. Dah tahu maksud lom. Akhirnya ibu bapak pada malam Senin itu, ketika itu Rasul sallallahu alaihi wasallam zahir ke permukaan bumoe nyoe. Yang dibidani ketika itu oleh Siti Hawa, Siti Sarah, Siti Asiah, dan Siti Maryam. Kemudian Nabi diambil oleh kakek Nabi, dibawa ke dalam Ka'bah. Kemudian geupeuteubiet, geupeudodo Nabi tanyoe watée nyan mengelilingi Ka'bah sampai 360 boh patong hancur luluh berantakan ketika itu. Sekarang nyan peue geukheun lé Abdul Muthalib? "Shalla alaikallahu ya Adnan, ya Mustafa, ya Safwatar Rahmani." Ilah nagét tu, deungoe dong. "Alhamdulillahillazi a'tani." Ilah na lagak tu dong, kuteupeu cit ka beuo nyoe, deungoe, deungoe ju. "Hadzal ghulama thayyibal ardani." Hana kusambong lé, jak ancu, pada sambong. Dah? Sebenarnya ini menjadi tolok ukur bagi kita ketika aneuk tanyoe mantong ubit, ngon nyoe tapeudodo. Adak hana ngon nyan, ngon peue laén. Meunan. Bék taparoh aneuk. Itanyoe taparoh. Ha. Pajan phon aneuk tanyoe jeuet taparoh. Aneuk imoe. Nyoe peunyakét paroh nyoe seubeutôi peunyakét keuturonan. Itanyoe pakon taparoh aneuk, karena tanyoe geuparoh lé yah tanyoe. Yah tanyoe pakon geuparoh tanyoe, yah tanyoe keunong paroh bak nek tanyoe. Nek tanyoe geuparoh di nek ateueh nyan, nek nyan diparoh ateueh nyan. Jadi ka jeuet ko, makna jih bék lé paroh, kiban cara Teungku? Mata até mantong. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tahudeb neuk ngon cahya Nabi, maté pasti ngon janji Allah. Kan jeuet? Asbahu bada min tal'atihi, wal lailu daja min wafratihi. Faqaru sula fadla wa ala, ahdas subula li dalalatihi. Kan jeuet? Ilôn hana jeuet nyan Teungku. Seulaweuet, seulaweuet pih hana gét paih, raté. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nyang laén wiridan. Illallah, la ilaha illallah. Ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Keu lé inong nyan tabe-tabe, bang. Nyan jeuet lôn, jeuet kah, ka peududui kah? Lôn tak peugah-peugah kah? Ngon nyan ju, bayi yang masih kecil itu ibarat kaset kosong, dia akan merekam segala sesuatu apa yang dia dengar. Insya Allah dengan demikian kakak ibu lôn droe abang, kakak lôn droe ban bandum, anak kita akan menjadi generasi emas di masa yang akan datang. Dari kecil kita tanamkan ketauhidan di kepalanya. Dari kecil kita tanamkan keagamaan dalam ulée. Yang itu dia rekam sampai ke batinnya. Maka kakak ibu-ibu tuan ban bandum, coba berusahalah dak jeuet bék taparoh lé aneuk tanyoe. Ha, lagée nyan. Dah ya? Ka lahé Nabi, dak woe. Jadi, Ibu Bapak, 2 jam leubeh kureueng biôk lôn tuan hadir tampil dikeue Ibu Bapak, kadang na silap bak lôn marit teupeh até lakée meu'ah bri dama. Ka Ibu Bapak peumeu'ah? Doa biôk dak awak, dak awak. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu wa lakasy syukru kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidaina warhamhuma kama rabbayana shighara. Li jaddina, li jaddatina, li ustadzina, wa li masyaikhina, li jiranina, wa li sahibina, wa liman ahabba ilaina, wa liman asaa ilaina, wa li ikhwanina, wa li akhawatina, wa li jami'il muslimina wal muslimat, wal mu'minina wal mu'minat, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah, fil akhirati hasanah, wa qina adzabannar. Sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Khairul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.